Santo Dios, aleluya. Santo Rialabasete. Orobobobobobobo, Santo Dios. Oh, Tata, danki, Señor. Danki pa mente ki Dios, danki pa bida, danki pa rosea ku nos por lanta den mente ki den bo presensia, Dios. Tata, nos alabá bo i glorifiká bo, Señor, o Dios, pasobra no tin manera abo riba djabièrnè, 30 di ougùstus 2024, Señor, ta un dia bendishoná manera tur e dianan ku nos a lanta den bo presensia, Dios, ku nos hasi promé kos prioridat den nos bida di lanta meinta i bai den bo presensia. No ta tin mas mihó ke esei. Pasobra nos a kuminsá eksperensiá kosnan bon so di bo. Gloria na Dios, Tata, danki, Señor. I bendishoná ta tur mente ku nos ta bini komo konhunto, komo grupo den bo trono, na bo trono di grasia, Señor. Bo trono di grasia. E trono kompleto, e trono di alabansa, e trono di sanashon, e trono di tur gloria, e trono di e Dios kompleto, di kaminda su Spiritu Santu ta bin pa guia nos diariamente. Tata Santu, danki. Danki, o Dios, pa bida di nos tur. Nos tur komo ku ta e grupo di orashon di Mi Ta Bendishoná Mainta i e grupo tambe ki tur esunnan tambe ku no ta wak ku ta trai muraya anto ku no ta wak pero nan tambe ta bendishoná i tur esunnan ku ta presentá nan mes komo fiel di bèrdat na Dios. Gloria na Dios. Danki Tata. Danki pa mente ki Señor o Dios ku abo ta bendishoná Señor. Danki Señor o Dios pa e kaminda ku bo tin pa nos riba e dia djawe Señor pasobra nos ta buta abo komo prioridat den e dia di awe Señor. Danki mi Señor o Dios pa bendishoná ku bo ta Dios Tata danki Señor o Dios ku nos ta buta nos fe i tur ku lokual ku ta nos ku nos tin na den bo, Señor. Tata, pasobra e mandato mas grandi di abo ta di stima Dios ku henter bo, henter bo ser kompleto, ku bo, ku bo kurason, ku bo alma, tur kos kompleto. Tata, asina nos stima bo, anto asina nos ta bin bo dilanti tambe, Dios, den e nòmber di Yeshua. Den e nòmber di Yeshua, Señor, nos, nos ta bin limpi dilanti bo. Nos ta bini, Señor, o Dios, den viktoria dilanti bo. Nos ta bini, o Dios, ku awe ta djabièrnè, Señor, o Dios, bendishoná dilanti bo. Pasobra Tata, henter e siman bo a guia nos tremendo. Henter e siman nos tin e privilegio di bini dilanti bo, Señor, meinta trempan, i promé kos ku nos hasi, Señor, bini dilanti bo, Señor. Bini den bo presensia, Señor, i halsa bo nòmber, Señor, i sinti nos bon den bo presensia. Gloria na Dios, Señor, o Dios, den e meinta aki, Señor, bo gloria lo manifestá riba tur mi rumannan. Bo gloria lo manifestá riba e grupo mi ta bendishoná di orashon mente aki, Señor. Tata, danki, Señor, o Dios, pa e pas di bo lo reina. Reina riba nan bida, den nan kas, riba nan yunan, riba nan tur nan ser kerinan, Señor, o Dios. Danki, Señor, o Dios, pa e mente aki, Señor, o Dios, ku ta kanando riba e kaminda. O Tata, nos ta kanando pa yega mas serka di bo, Señor. Tata nos tin hamber i set na mas i mas di bo, Señor. Ta p'esei, o Dios, no ta nos mes ke, pero ta abo ta lanta nos pa nos ta konhunto asina ki den bo presensia. O Dios, ki dushi ta pa ta den bo presensia! Ki dushi pa el eksperensiá bo dolsura! Ki dushi ta, Señor, o Dios, pa ta huntu ku nos tur komo rumannan huntu den bo presensia! Pasobra bo sa pa bisa den bo kefesionan, Señor, unidat. I den un akuerdo ta poderoso i bo ta gusta. I asina, Señor, nos a forma e kurpa, Señor, e kurpa kompleto, kaminda e tin ku bin buska su bruid, e ta haña nos sin mancha, sin kreukel, sin nada, pasobra nos ta esperando e, Señor. Gloria na Dios Tata Santu, danki. Danki, Señor, o Dios, bo ta bendishoná. Danki, o Dios, pa e palabra di bo tremendo, Señor, ku bo lo papia awe ku nos, Señor. Danki pa tur e orashonnan ku ser hasi awe den nos tur su bida, Señor. Danki, Señor Tata, bo ta glorioso, Señor, o Dios, tabata Dios Alfa i Omega, tabata Dios di Abraham, Isaac i Jacob, tabata Dios omnipotente ku no tin pa igualá ku bo, ku no tin pa para bani bo, ku no tin pa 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 riba bo. Tata, abo ta Dios di mas altura, di mas abou, di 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 zuid ku west. No tin nada, nada ku por bini entre komunion ku ku nos lo tin ku abo, Señor. Tata, nos yama bo danki, Señor, o Dios, pasobra bo a bisa den bo palabra, den buki Daniel, den buki Ezekiel, tur. tur promé ku nos bini e fak, e fèktnan, e echosnan ku tin ku sosodé, Señor, nos ta alsa bo nòmber promé. Nos ta splika, bisa bo kon bon bo ta. Ta p'esei, o Dios, nos ta keda yama bo danki den tur kos. Tata, danki, Señor, pa nos trabounan. Danki pa e trabou ku nos hasi pa bo, Señor. Danki ku nos tin e privilegio di sali papia over di bo, Señor. Danki pa tur iglesianan, Señor, o Dios. Danki pa bo apòstelnan, bo profetanan, bo evangelistanan, bo pastornan i bo siñadónan. O, danki pa pa e gloria di bo ku bo ta permití nos karg'é, Señor. Danki, o Dios, pa purifikashon i bai den direkshon di santidat, Señor. Danki, Señor, bo ta siña nos apartá nos mes, Señor, ku ta tremendo, Señor, pa nos bini den bo presensia, Señor. Gloria na Dios, Señor, bo ta tremendo, Señor, pasobra no tin manera abo, Señor. O Tata, danki Señor, o Dios, den momento ki Señor, o Dios, mi ta trese Zenaida dilanti bo trono. Danki Zenaida, danki pa Dios, danki pa bida. Bidi Zenaida, danki pa e por a lanta la rosea sano i salvo den mente ki Señor. Danki, o Dios, pa Zenaida su kas, bo pas lo reina riba dje awe ku ta 30 di augustus, Señor. Bo pas lo reina riba dje, Señor, o Dios, e shalom di bo. Lo ta riba dje den bo kas, den su kas, riba su yunan, Tata, riba su ser kerinan tur, Señor, o Dios, bo Spiritu Santu lo ta den su kas i hasi su kas manera bo ke, Señor, o Dios, e pas i e trankilidat, Señor, o Dios. Awe ta un dia, Señor, o Dios, nos ta pidi bo, Señor, o Dios, pa bo guia. Guia Zenaida, Señor, den camino di perfeccion mas y mas, Señor. E zelo ke tin, Señor, di busca Bo cara, busca Bo presencia tur dia, Señor, oh Dios. Laga e cuminsa mira Bo, Señor, oh Dios. Tata, laga e pas di Bo e cana con e carga Bo gloria, Señor, riba e camina unda ke yega, Señor, nan ta mira e gloria di Bo riba Zenaida. Nan ta mira algo tremendo a pasa den su bida. Nan ta mira e caminda ke ta canando, e caminda perfecto, Señor. Tata, nos yama Bo danki, oh Dios, pa tur locual ke bo haci awe lo ta bendiciona. Su yunan tambe, Señor, oh Dios. Gloria na Dios, Señor, oh Dios. Su yunan, Señor, oh Dios, si yega na skol of ta trabou, Señor, lo ta bendishoná, Señor. Nos ta yama Bo danki, oh Dios, pa su famia kompleto, Señor, oh Dios, ta bendishoná, Señor. Techi, Shenaida, nos ta yama Techi, Techi, Shenaida, Techi, Shahaira, Titi, Melvin, nan tur, Señor, oh Dios. Oh Dios, Jan van Kampenstraat, Jesun. Lo ta bendishoná. Tur e hendenan ku biba den lo ta bendishoná. Tata, danki Señor o Dios pa bo gloria lo manifestá den e kas ei i tur esun ku a sali den e kas ei lo ser guiá dor di bo Spiritu Santu. Nos yama bo danki Señor ku Zenaida ta e porta pa nan. E porta Señor o Dios pa bo palabra pasa dor di Zenaida yega na tur su rumannan Señor o Dios pasobra nan lo mira e kambio den Zenaida su bida Señor o Dios un kambio radikal. Un cambio que lo bota abo prome na prome cos. Un cambio que lo bota abo, Señor Dios. Prioridad di su vida. Nos llama danki, Señor Dios. Cu bo spiritu lo guia Sinaida y door di Sinaida tur su lumana lo converti. Danki, Dios, pa bida di Sinaida. Tata, den e nomber di Jesus, na e momento que, Señor Dios, nos ta trece Ank, Angeline dilanti bo trono di gracia, Señor. Dios bendiciona Angeline. Tata danki Señor o Dios ku bo a para kuné den tur situashon ku a bini riba dje. Danki o Dios ku bo a laga e kuminsá sinti e pas i e trankilidat Señor o Dios pasobra tur e karga ku a bini riba an Señor o Dios den bo palabra ta bisa Señor o Dios ku e karganan ta di dje karganan ta di bo Dios. Tata ta p'esei Tata ta duna an su rest Señor o Dios e pas i e trankilidat den su kas Señor. Tata nos yama bo danki o Dios pa e mainta ki Señor o Dios bo Spiritu Santo lo guia lo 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 manifesta den kas di Ank. Tata danki o Dios pa e Bijbel ke tin den su kas Señor o Dios ke tene habri ke tene habri Señor unda ke ta Señor o Dios pero e sa ku abo ta pa abo ta papia dor di bo palabra skibi Señor na su bida. Danki, oh Dios, pa ante kurason ke tin, Señor, oh Dios, e kurason asina bon, Señor. Pero a yega momento, oh Señor, ku niun lo, niun lo, oh Dios, niun lo magina nan mes kon an lo bai kambia su bida. Pasobra a yega momento, oh Dios, ku ta abo lo bira prioridat den an su bida. Danki, oh Dios, pa tur lokual ku e ta enfrentá, Señor, oh Dios. E ta, e ta gradisí bo nòmber kon bon bo ta, Señor. Danki, Señor, oh Dios, ku kaminda an ta kanando e direkshon ku e ta bai, oh Dios. Ta pa engrandesé bo nòmber, Señor. Tata, danki, Señor, o Dios, tur nòmber, tur palabra, tur tur red, tur kos ku ta bin den direkshon di an, Señor, nan lo ser kondená awe, Señor. Nos ta yama e Spiritu di Dios, Señor, o Dios, ku bin riba e bida di an, Señor, p'e awe. Dios, ku ta abo ta esun di bèrdat, Señor. Tata, danki, Señor, pa e rust ku bo trese riba su bida, e rust ku bo trese den su mente, e rust ku bo trese den su kurason. Nos yama bo danki, o Dios. Bendishoná bo ta ank den e dia djawe. Bendishoná lo bo ta bo kas, bo yunan, bo nietu, tur hende, Señor, rònt di bo ank lo ta bendishoná. Manera semper nan a risibí bendishon di bo, pero awor ke nan lo risibí e bendishon di Dios. ku ta bin fe djo. E palabranan di enkurashá nan bida ku ta sali fe bo, hermana Ann. Den e nòmber di Hesus awe lo bo tin dia bendishoná un djabièrnè i drenta un wikènt bendishoná, mi ruman. Dios bendishoná bo, señor. Manera bo sa, mi ruman, ami ku mi kasá komo pastornan ta stima bo den e nòmber di Hesus. Danki, Señor, o Dios, na e momento ku mi ta trese mi kasá, mi kasá dilanti bo trono, Señor. Dios bendishoná mi kasá, Zoraida. Dios bendiciona pa e muher di Dios ke ta. Dios bendiciona Tata Santo ku bo ta skaf nos tur dos manera abo ke. Pasobra nos ta entrega total na bo anto manera bo ta bisa den buki Revelacion 3, 19 bo ta sponish bo ta bo ta disciplina bo ta skaf tur esun ku bo ta stima. Ta p'esei nos nos sa ku bo stima nos ta p'esei nos a asepta tur kos di bo Señor pa nos krese huntu pero danki pa e yanura. Danki pa e kaminda ku bo tin pa nos awoki. Danki, o Dios, pa bo ta un kasá manera Soraya banda di mi, Señor, pasobra bo ta bisa un hòmber di Dios tin un kasá tremendo pa sostener e den tur kos. Danki, o Dios, pa e palabra di ka bira bibu, e palabra di bo ka bira bibu den dje. Danki, o Dios, ku e ta tende di bo i e ta kana riba bo kaminda, e, o Dios, ku e ta skafi manera ke, Señor, pasobra Tata ta e pa bo ta, Señor, o Dios, pa mi ta règt i pa bo ta ami den su bida pa e tambe ta règt. Danki, o Dios, pa nos ta ser ta uno, Señor, den tur momento, den tur situacion, den tur caminda, Señor. Unda cu nan mira eso, nan ta puntra pa mi, anto unda cu nan mira mi, nan ta puntra p'e. Tata, asina, Señor, o Dios, nos luz, e luz di bo cu ta lusa den Delft aki, Señor, o Dios, ta insoportabel. E potencial di bo den nos caba cu nos ta canando, cu nos ta canando den e direccion di e proposito. Danki, o Dios, pa tur Pastor Hacent. Danki, o Dios, pa Pastora Helena, Señor, cu bo a bota den nos caminda, Señor, cu ta guiando nos, o Dios, den e caminda, Señor, o Dios, hunto cu abo, hunto, Señor, pa nos por yega caminda bo ke pa nos ta, Señor. Bendiciona ta tur esunnan cu a tende bo papia dor di nos. Bendiciona tur esunnan cu ta ban di nos. Bendiciona tur esunnan cu ta hunto cu nos, Señor, o Dios, cu ta tende, Señor, o Dios, locual cu nos ta papia y ta mira bo manifestacion dor di nos. Danki pa nos yunan, Señor. Danki pa mi ku pa mi ku mi kasá su yunan. Oh, ku ta yunan bendishoná. Nan por ta den ki situashon ku nan ke awor aki, Señor, oh Dios, pero Tata, e, e, e trabou di nos den bo presensia, Señor, oh Dios, ku nan ta yega, Señor, kaminda, kaminda bo ke pa nan ta. Tur kaminda ku nan yega, oh Dios, ta bo palabra ta manifestiá. Tur kaminda ku nan yega, Señor, nan ta mira bo presensia, Señor. Tur kaminda ku nan yega, nan ta mira ku e muchanan aki nan grandi, nan ta tremendo den bo presensia. Nos yama bo danki, o Dios, pa e palabra di abo ku a bira bibu den nan. Nos yama bo danki pa tur lokual ku bo hasi, Señor, den nan bida tremendo, Señor. Danki pa Quincy, danki pa, danki pa Eddie, danki pa, oh, danki pa Quincy, danki pa Eddie, danki pa Virgilio, danki pa, danki pa. Priscilla, danki pa Donny, danki pa Marcus, danki pa mi yu na Merca, Marcus, danki pa Eddie, danki pa Priscilla, danki pa Quincy, Tata, nos ta crece trece nan dilanti di bo, Señor. A pesar, Señor, nan sa ki nan ta haciendo, pero gloria na Dios cu abe palabra dor di nos cu ta manifesta den nan bida, Señor, lo bira realiso. Aleluya! Danki pa nos yunan, nos nietunan, danki pa tur nos famia, nos ser kerinan ku ta rònt di nos, ku ku ta mani nos e poder e poder di abo ku ta manifestá dor di nos ta insoportabel. Nan tin ku kumpli ku e deber di abo ku ta bin buska bo kara, bin den bo kas, tin bin den bo presensia. Gloria na Dios. Ta den e momento ki nos ta trese Jaisa dilanti dilanti bo trono. Jaisa bo ta bendishoná. Danki pa e corazon di Jaisa, Señor, oh Dios. Danki pa su cas, danki pa su sobrinanan, danki pa su, pa su yunan, danki pa tur hende, Señor. Danki pa su mei, su mama ku ta na Kòrsou aki, Señor. Bendishoná Jaisa ta, Señor. Tata, na e momento ki, Señor, laga e pas di bo reina den su cas. E pas di bo reina den su cas, mi Dios, riba su yunan. Danki pa bida. Den mente ki pa Jaisa su yunan ku e mes i danki pa e roseo ku nan al i danki pa e momento ki Jaisa ta huntu ku nos online den e grupo di Mi Ta Bendishoná di Orashon ku ta poderoso. Danki o Dios pa e pas di Abba Shalom ku ta manifestá den mente ki den kas di Jaisa riba Jaisa su bida riba su yunan riba su tur su ser kerinan. Haleluya! Tata lete un dia bendishoná awe, Señor. Lete un dia den komunion ku bo, Señor. Lete un dia ke lo bin kompro, awe ta un dia ke lo bin komprondé, Señor, o Dios, ke no ke hasi, ke no ta hasi nada riba su mes. E ta puntra bo promé ku Dios ke pa mi hasi esaki. Tata laga bo Spiritu Santu guia su kas den mente ki su bida kompleto, Señor, o Dios. Tata laga laga e lanta para konti e palabra bisa e ta un muhé ku ta bisa su sita su Ta drumi trempan pa bo lanta menta trempan huntu ku nos. Pasobra bo tambe ta huntu ku nos, bo ta, bo tambe ta di e grupo. Dios di mi bisa bo lanta trempan pa bo ta shete ora huntu ku nos. Pasobra nos tur aki ta huntu den orashon i risibí lokual ku tin pa bo. Awe, Tata nos yama bo danki pa Jaisa su yunan ku ora nan bai skol, Señor, nan lo ta bendishoná. E kas di Jaisa lo ta bendishoná kompleto. Huntu ku Jaisa kana, Señor, nan lo mira kambio den Jaisa su bida. Jaisa su mama ku su famianan tur lo risibí e poder ku ta sali fe Jaisa. Tata nos yama bo danki Señor o Dios pa dor di Jaisa e sobrá famianan lo kombertí. Nos yama bo danki o Dios pa rish ku ta rumai Jaisa Señor o Dios pa bo poder ka kuminsá manifestá den dje. Tata leke ta turi i para firme Señor den su bida matrimonial Señor i su trabou i su bida kristian su bida spiritual Señor. Pero nos yama bo danki Señor o Dios pa dor di Jaisa e sobránan lo kombertí. Pasobra e hende ku Jaisa ta awoki i hende ku el a bai bira, nan ta bisa imposibel, pero Jaisa a risibí Dios den su bida. Tata, danki Señor o Dios pa tur e dia kompleto awe. Jaisa lo tin komunion ku bo íntimo den e nòmber di Hesus. O Tata, nos yama bo danki. Nos yama bo danki, o Dios, pa Hensley Duran. Gloria na Dios. Hensley Duran den mente ki, o Dios, nos a traha terser bo dilanti bo trono di Dios. Danki pa e bida di Hensley, Señor. Danki, Tata, o Dios, pa e momento ki Señor Hensley, Señor, o Dios, lo ta bendishoná. Danki pa e pas ku a reina den kas di Hensley. Danki pa e, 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 e amor ku ta ku tin den bida di Hensley. Danki, Señor, o Dios, pa e pas ku di abo ku a, a reina den Hensley su kas. Riba Hensley, Señor, i danki pa tur kos ku ta pasando den dje, Señor, o Dios. Pero Tata, abo sa, Señor. Danki, Señor, oh Dios, pa hens su ministerio, Señor, oh Dios. Tata, den e nomber di Yeshua Mashiach, mi te yama bo danki pa e momento ki paso Hensley, Señor, oh Dios, e kaminda ke ta kanda e kaminda tremendo pa yega mas serka di bo, Señor. Tata, bendiciona Hensley ta, Señor, pasobra, oh Dios, di tremendo ta, Señor, oh Dios, pa odor ku Hensley ta un homber ku a para pa bo i sirbi bo den spiritu i berdad. Tata, den e nomber di Yeshua, Señor, nos yama bo danki, Señor, oh Dios, pasobra abo ta e Dios Alfa i Omega. Tata, laga Hensley Toran, Señor, oh Dios, tu homber para firme pa bo i manera ta, Señor, oh Dios, unda ke yega nan ta mira abo den su bida, Señor. Danki pa e pas ku ta reina, Señor, den su kas, riba Sion i riba su ser kerina, Señor, pa unda ke yega, Señor, nan ta mira abo, Señor, den e nomber di Jesus. Danki, o Dios, pa bo poder, Señor, o Dios, ku ta manifestá, Señor, den su ministerio, Señor. Danki, o Dios, pa e gloria di bo ku ta manifestá den bida di Hensley, Señor. Tata, bendishoná Hensley durante e dia djawe. Aleluya, Señor. Hensley lo bo ta bendishoná pasobra lo bo tin komunion íntimo ku Dios awe ku ta chapiarle, Señor. I ku Dios, den nòmber di Hesus. Tata, danki, Señor. Danki pa bo gloria den mi hende aki, Señor. Danki, o Dios, ku nos a adorá bo, Señor, o Dios. Tata, nos tende Luis dilanti bo trono di grasia, Señor. Bendishoná ta Luis, Señor, o Dios, ku Luis ta nos yu, yu spiritual. Nos yama bo danki, o Dios, pa e, pa, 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 pa e direkshon ku ta kanando den dje ta tremendo, Señor. Nos ta yama bo danki pa kada un Bijbel study ku bai serka, serka Helena nan, Señor, ta tremendo, Señor. Ta, ta risibí mas sabiduria i konosementu, Señor. Nos yama bo danki pa e selo ke tin, Señor, tur lokual ke ta hasi, e tin ta mak ku Dios. Nos yama bo danki, Señor, e ta bisa ke ke ta huntu ku nos henter ora. Nos yama bo danki pa e transformashon di su mente, Señor, o Dios, ku ta tremendo e ta. Nos yama bo danki pa e Spiritu di Dios ku ta guiando Luis awor ki ta tremendo. Nos yama bo danki pa e dia djawe Luis tin un dia bendishoná. Nos yama bo danki, o Dios, pa e pas di bo ku a reina den Luis su bida, Señor, o Dios, lo ta tremendo. E pas den su kas, den su bida, riba su bida, riba su mama su bida, riba su ruman, riba su henter famia, Señor, bo pas lo reina riba dje. Gloria na Dios, Tata, un tin manera abo ku lo guia Luis den perfekshon kaminda li yega na e propósito ku bo tin p'e, Señor, o Dios. Danki pa, danki, o Dios, pa e yamada riba Luis su bida. Danki, o Dios, ku nos ta lanta na e momento di kontra kada un pensamentu, kada un idea, kada un palabra ku ke mi papia di Luis su mente, Señor, o Dios, lo ser kondená dor di abo, Señor. Pasobra bo ta e Dios Alfa i Omega. Bo ta e Dios di Abraham, Isaac i Jacob, e Dios poderoso. Ta p'esei nos ta trese bo, Señor, dilanti trono di tur hende, Señor, o Dios. Tur mi rumannan ku ta huntu ku nos den mente ki lo ta bendishoná den e nòmber di Yeshua Mashiach. Gloria na Dios Tata Santu bo ta bendishoná Señor o Dios. Danki Señor. Danki pa nos rumannan tur Señor. Danki o Dios Señor pa e mente aki Señor Tata Santu. Nos ta yama bo danki Señor o Dios. Aleluya. Gloria Señor o Dios. Nos ta bendishoná nos tur Señor. Danki o Dios den momento ki Señor o Dios nos nos ta trece cada un hende drumi den hospital, cada un hende drumi den riba cama, cada un ser querido den nos hospital, cada un ser querido unda cu nan ta den den calke bejaardenhuis, den verpleeghuis of na cas riba cama. Tata den momento ki Señor nos ta lanta kontra cada un dolor, cada un sufrimento, cada un cos Señor cu ta busca modo di penetra den nan bida Señor, cu nan cu nan no por funciona Señor den e nomber di Jesus. Nos ta yama bo danki Señor, nos ta yama bo danki Señor ku nos por ku nos por deklará e sanger ku a ser deramá for di ser di Kalvario den e nòmber di Cristo, e sanger ku ta trese purifikashon i ta trese tur limpiesa i tur malesa tin ku bai den e nòmber di Cristo Jesus. Awe kurpanan aki tur ta kurpanan ku ta pertenesé na Dios, ta kurpanan ku ta tèmpel di Spiritu Santu. Den e nòmber di Hesus nos ta yama bo danki, danki Señor o Dios pa bo poder, danki ku nos por alabá bo i glorifiká bo. Danki o Dios pa e bon ku bo ta Señor o Dios, bo ta bendishoná. Tata Santu danki Señor o Dios ku nos por a trese o Dios nos yunan, nos yunan ta bendishoná, nos yunan Señor o Dios manera Hesus ta bisa den den buki di Joel dos 28 ku tur e muchanan, tur e muchanan ku e sang ku e spiritu Dios ta derama su spiritu santu riba tur hende ku e yunan lo kuminsá profetisá riba e mama ku e tatanan. Danki Señor. Danki o Dios ku Hesus den buki Mateo nan Hesus ta yama tur e muchanan pasobra e muchanan ta nos futuronan e muchanan ta inosente i nan ta biba den spiritu di bèrdat. Ta p'esei nos nos komo hende grandi Tata mester ta un voorbeeld pa e muchanan. Den e nòmber di Hesus. Aleluya. Gloria na Dios Señor. Bendishoná bo ta Tata. Danki pa e mente aki Señor oh Dios. Aleluya. Danki Señor. Danki mi Dios. Aleluya. Oh gloria na Dios. Gloria na Dios, mi Señor. Aleluya. Danki, Señor. Laga nos bisa Dios kon bon nos stima Dios. Aleluya. Nos stima Dios. Tata, laga nos bisa Dios kon bon nos Kon nos stim'é. Aleluya. Danki Señor. Pa semper. Aleluya. Santo Dios, aleluya. Danki Señor. Aleluya. Danki Señor, aleluya. Tata nos stima bo, Señor. Dios nos stima bo asina tantu, Señor, oh Dios. Di henter nos corazón, Señor, nos stima bo di nos ser completo, Tata. Den e mente ki, Señor, oh Dios, bendiciona ta, Señor. Nos tur, Señor, ku ta, ku ta biniendo hunto awor ki den e grupo ki, oh Dios. Bendiciona bo, Tata. Aleluya. Danki, Señor. Danki, Señor. Oh Dios. Aleluya. Danki, Señor. Gloria na bo nomber, mi Dios. Santo bo ta, Señor. Aleluya. Gloria na Dios, sí, mi Señor. Oh Tata, danki pa bo Spiritu Santu ku ta guia nos den mente aki. Aleluya. Danki mi Dios. Danki Señor. Aleluya. Danki mi Señor. Sí, Señor. Danki Dios. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Gloria na Dios. Danki, Señor. Tata nos ta stima bo mes den mente ki mi Dios. Aleluya. Oh, mi Señor. Danki, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, mi Dios. Danki, Señor. Aleluya. Danki, mi Señor. Aleluya. Señor, bo ta bon y misericordia ta. Sí, Señor. Aleluya. Bo ta bon. Aleluya. Oh Dios. Danki, Señor. Aleluya. Sí, Señor, nos ta stima bo pa semper, pa semper, Señor, oh Dios, en lo cual cu bahaste nos bida, Señor, oh Dios. Nos no por bai nunca ni bira ni rond, Señor, pa bo nos ta completo. 100% nos ta pa bo, Señor, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios. P'e corazon moli y e Spiritu Santo cu bo mester biba den pa duna nos, Señor, oh Dios. Cu no por, cu nos por obedece na bo palabra, Señor, y sigui bo, sigui bo, Señor, y acepta bo Spiritu Santo guia nos, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, mi Señor. Semper. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Bo ta Rey, bo ta Señor, bo ta Señor. Dios ta bono. Tur rodia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá ku ta Hesus, Dios, ta nos salbashon. Aleluya. Bo ta Señor. Nos mester biba un bida den bèrdat. Nada nada korumpí rònt di dje. Pa Dios haña kamin di traha den nos bida. Mientras tantu tin piká, tin kos malu den nos bida, Dios no ta haña kamin di traha den nos bida. Nos mes ta tene Dios for di nos. Amén. Gloria na Dios. Aleluya. Bo ta Señor i ta p'esei. Aleluya. Laga nos tin un bida limpi, rumannan, un bida sin piká. Pasobra ora si no bo tin piká, bo ta hasi kos malu, Dios no ta bai kaminda tin kos malu. Dios ta funshoná kaminda tin kos bon so, kaminda bo tin un boluntat i kaminda bo ke. Amen. Ta p'esei tin bia ta nos mes ta tene Dios for di nos bida, pasobra lokual ku nos ta hasi un ta kos ku Dios ta gusta. Anto Dios no ta bini nan ori. Dios ta bin kaminda Bo ke pa Dios bini? Ku bo ke pa Dios bini, bo tin ku kuminsá desisí di e kosnan malu ku bo ta hasi. Foral kosnan ku ta ruina bida di hende òf kosnan ku ta perhudiká bida di hende òf kosnan ku ta perhudiká bo mes bida òf ruina bo mes bida. Pasobra e enemigu no ta laga bo mira i komprondé kiko bo ta hasi ku bo mes. Kaminda bo ta hasi bo mes hopi daño. Pero e ta laga bo sinti bo ku ta bon bo ta hasi. Kaminda no ta bon bo ta hasi. Kaminda ta malu bo ta hasi. Wèl, esei ta p'esei Kristu a muri na krus pa nos tur bin ku e situashon difísilnan di nos ei, duna na Kristu, anto pa Kristu tuma nan, anto pa nos ser pordoná. Amèn. Pa nos ser limpiá dor di su sanger ku a ser derramá dor di e ser di Kalvario. Amen. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Laga Spiritu Santu hasi lokual ke ke den bo bida den mente aki. Gloria na Dios. Aleluya. Si, Señor. Gloria, aleluya. Si, mi Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Santo Dios. Santo. Danki, Señor. Aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Sí, Señor. Espíritu. Santo. Danki, Señor. Danki, mi Dios. Aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Gloria ta aki na. Alabanza na bo. Danki, mi Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Danki, mi Dios. Aleluya. Aleluya. Danki, mi Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Oh, Tata Santo, danki, Señor. Danki, mi Señor, oh Dios. Aleluya. Oh, Tata, danki, Señor, oh Dios. Danki, mi Dios, na e momento aki, Señor. Danki, oh Dios, pa nos ruman Sheritza. Danki, bon dia, bon dia, mi ruman, nos ruman. Oh, Tata Santo, danki, Señor, oh Dios, nos ruman, nos tur ta bini hunto awor aki. Tata, nos a trece Sheritza, Sheritza chinga dilanti bo trono di gracia, Señor, oh Dios. Danki pa bida. Danki pa bida den mente aki, Señor. Danki pa bida, Señor, dilanti bo trono, bida di Jeritza dilanti bo trono. Bo trono ku ta un trono di sanashon, un trono di bendishon, un trono di salbashon, un trono di grasia, un trono kompleto kaminda bo gloria ta manifestá i bo Spiritu Santu ta manifestá, Señor. Danki, o Dios, pa Jeritza por a lanta den mente aki, Señor, i ta huntu ku den un akuerdo huntu ku nos, Señor, o Dios. Den bo presencia. Tata danki pa bida. Danki pa rosé ke el a hala den mente ki Señor. I den bo presencia Señor hunto ku nos den un akuerdo Señor. Un akord ta tremendo man den buki Efesionan ta papia di dje. Tata danki Señor pa e Pascual ku ta reina ku a reina. Oh Dios den momento ki riba e bida di Jeritza den su kas. Riba su ser kerinan, Señor, oh Dios. Tata, bo gloria, Señor, bo palabra ku ta prioridat, bo presensia ku ta prioridat den a dia di awe, den bida di Sheritza, Señor, nos yama bo danki. Nos yama bo danki, oh Dios, pasobra Tata, for di, for di awor aki ku. Promé kos ku Jerit sa hasi den bo presensia huntu ku nos, Señor, su dia kompleto lo ta bendishoná pasobra Tata bo ta e Alfa i Omega. Bo ta e komienso i final. Tata, henter e dia djawe, Señor, nos yama bo danki, Señor, pa e komunion, komunion ku Jerit lo tin ku bo ku ta íntimo. Nos yama bo danki, Señor, pa kada, pa kada kos ku bin riba su bida, Señor, o Dios. E ta mira nan djaleu, pasobra e spiritu di abo ku ta biba den dje ta asina fuerte. Bijbel ta bisa, O, esun paden ta mas fuerte ku esun pafó. Nos yama bo danki, Señor, o Dios, pa tur lokual di abo ku ta biba den, biba den Sheritsa, Señor, o Dios. Nos yama bo danki, Señor, o Dios, pa unda ke yega, Señor, o Dios. Nan ta mira Sheritsa mas, nan ta mira e poderoso di abo ku ta biba den dje, Señor. Danki pa kada un palabra ku sali for Sheritsa su boka, o Dios, ta pa engrandesé bo nòmber, Señor, o Dios, i enkurashá un otro, Señor, i ta un bendishon den bida di un otro, Señor. Danki, o Dios, pa tur ser, su ser kerinan tur, Señor, ku por ta malu, drumi di hospital, drumi unda ku nan lo ta, na kas malu òf den kalke tehuis, Señor, o Dios, den e nòmber di Yeshua. Sanashon nos ta deklará awor aki dor di e sanger ku a ser deramá for di seri Kalvario. Tata, nos yama bo danki e sanger ku ta limpia tur lokual ku ta presentá den direkshon di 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 Sheritsa, Señor, o Dios, di Ser kerinan tur, Señor, su bida mes, Señor, oh Dios, nada, nada ku no ta di bo, no ta permanece i te pa yega einan na bida Sherisa. Danki, oh Dios, bo ta esun di ultimo palabra ta bo lo tene den bida Sherisa, Señor, oh Dios, pasobra el a kuminsá den bo presensia i el lo risibí lokualnan ku bo tin p'e a p'e awe, Señor, oh Dios, pasobra el a tin un dia bendishoná. Mi ruman, Dios bendishoná bo di dia djawe, Sherisa. Gloria na Dios. Oh, danki Señor. Natuurlijk wel, bewijs is de, nos ta den un acuerdo nos tanto e zeto ta parte di oracion meinta sniki. Pues con nos hace oracion, primero primero que nos hace oracion, nos ta cuida zeto por ta un tena nos señor no ta dormir, of nos casá ta dormir, of ne porta, of nos man, pero carbono, e e e aroma di e di e e hyssop Ta ta Heso ta nifiká sanashon a yega i liberashon a yega. E Spiritu di Dios tin ku manifestá. E zeta ta foi Israel nos haña bòta grandi anto nos ta partié. Wak, asina ke e evangelio ta no. Tur lokual ku bo ser haña bendishoná, bendishoná otro ku otro kuné pasobra ta papia ta. Lokual ku bo kumpra. Ok, ta otro, pero locual cu bo ser bendiciona cune, un ta pabia ta, Dios ta purba bo, Dios ta mustra bo cua con bo ta, ta pesey bo tin cu lag'e flow. Nos ta ser bendiciona, anto nos ta bendiciona e pueblo cune. Amen. Manera nos a ñe, asina nos ta us'e. I nos ta parti e poternan na iglesia nos ta parti. Tur hende ku ta bon ku nos, ku tin orashon, ku ta bin iglesia, nos ta asina. Amen. Anto asina e ta keda flow, mas ta keda bin, nos ta keda tur kos. Pasobra asina e apòstelnan a sinta den buki Hechosnan, tur lokual ku ta pertenesé na e kurpa, nan a parti entre tur e rumannan ku ta den nesesidat, pa nan tambe bin na e kurpa. Pa ta hunto den un akuerdo. Ta p'esei den e mainta aki tur lokual ku nos por haña su kaminda di manifestá. Amen. Gloria na Dios. Sheritsa bo kas bo kompleto i bo ser kerinan, tur hende rònt di bo lo risibí bondat di Dios di abo. Gloria na Dios. Aleluya. Danki Señor. Danki Señor, aleluya. Gloria na Dios, Tata Santo, danki, oh Dios. Nos ta recibi tur locual cu Dios. Aleluya, Señor. Nos ta recibi bo gloria, Señor. Nos ta recibi tur locual cu ta di bo, Señor. Aleluya. Danki, mi Señor. Aleluya. Sí, mi Dios. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Sí, Señor. Danki, Señor, oh Dios. Bendiciona bo, Tata. Danki Señor p'e mente aki Señor o Dios ku nos tur ku por ta den bo presencia, nos tur ku por ta conhunto Señor o Dios pasobra esey bo ke pa e kurpa ser formá Señor o Dios. Tata danki Señor o Dios. Danki o Dios no ta bai pa kantidat ta bai pa kalidat Señor o Dios. Danki Señor o Dios pa humildat den nos tur. Danki o Dios pa nos por risibí lokual ku ta di bo Señor. Danki ku nos a perseverá Señor den fe Señor o Dios pa nos por Pa nos por haña yega i kumpli ku lokualnan ku bo ke. Danki, o Dios, ku nos ta papia ku tur hende ku bin di serka nos, sino over di abo kon bon kon bon bo ta i kon grandi bo ta. Danki, Señor, o Dios, ku nos ta resistí, pasobra nos ta resistí pasobra lokual ku ta biba den nos ta asina mas poderoso ku esun pafó ke mende, Señor. Danki, mi Dios. Aleluya. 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 Gloria na Dios. Danki, oh Dios, sin bo, Señor, oh Dios. Danki, mi Señor, bo presencia. Danki, oh Dios, pa den mente aki, Señor. Oh, aleluya. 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 Sí, Señor. Danki nos Dios, aleluya. Ki bon bo ta, Señor. Mm. Aleluya. Danki, mi Dios. Aleluya. Dura ba santo robo setere. Aleluya. Nos por nada nada sin bo, Dios. Aleluya. Sin bo mi por biba. Nos no por biba sin bo, Señor. Con nos ta haci sin bo, Señor? Oh Dios, bo posicion den nos bida, Señor, oh Dios. Gloria na bo. Aleluya. Danki, Señor. Leu for di bo mi ta pedi sin bo, sin bo mi por biba. Danki Señor. Mi ta crea. Mi ta crea pa ta den bo presencia sin bo, sin bo nos no por Señor. Sin bo lo mi por ta sinta akinan. Hopi aña mi a pasa den dje, pero ora ku mi a bota abo prioridat den mi biba, Dios, anto mi por a sinta akinan. Overtuig mi mes na tur mi hendenan, e pueblo kompleto. Aleluya. Bo mi por biba. Aleluya. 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 Gloria na Dios. Aleluya. Oh, Tata Santo, danki, Señor. Danki pa e momento aki, Señor, oh Dios. Danki pa e momento mainta aki, Señor, oh Dios. Nos tin e privilegio, Señor, oh Dios, di trese Pastor Alson Rijsenburg, e grupo mainta aki di oracion. Mi ta bendiciona, Señor, oh Dios, ta, ta, ta lanta para hunto den un acuerdo. Den un akuerdo nos ta bini, Señor, o Dios, trese Pastor Alinson Reusenberg bo di Tata, danki, o Dios, pa e yamada riba su bida. Danki, o Dios, ku el a komprondé i el a tende di bo, Señor, e propósito di abo ku ta biba den dje, ku e ta kanando riba e direkshon pa yega na su propósito. Danki, o Dios, pa el a komprondé, Señor. Danki pa e profesianan papiá den su bida, ku el a tuma nan na serio i vòlg nan. Danki, o Dios, pa su ministerio, Señor, o Dios. Danki pa e orashon di talit ke ta hasi, Señor. Danki pa unda ke para, Señor, o Dios, ta bo gloria manifestá. Ta, no ta e a papia, ta abo a papia. Danki, o Dios, ku ta, ku ta hopi ta konta, no ta kantidat ta konta, kalidat. Danki, o Dios, pa e, e pas di bo ku ta reina riba dje. Danki pa e palabra ku a bira, palabra di bo ku a bira bibu den dje. Danki, o Dios, e sa ku ta Cristo ta move, no ta e mes. Danki, o Dios, pa tur lokual ke ta hasiendo, Señor, ta pa engrandesé bo nòmber. Danki, o Dios, ta e kurpa, e kurpa e ke forma. E tambe ta bibando e tempu awor aki di Efesionan, pa unidat i forma e kurpa, Señor. Pasobra manera bo ta bisa den Efesionan sinku, ora bo bini, bo tin ku haña e kurpa sin kreukel, sin mancha, Señor. Esei Arison tambe ta bezig kuné. Danki, o Dios, pa Pastor Arison su kas. Bo pas lo reina den su kas, Señor. Bo pas lo reina riba tur ser kerinan. Danki, o Dios, ora el tuma desishon el bo ta abo prioridat, Dios, pa lanta den mente ku den bo presensia, Señor. E lo tin komunion henter dia ku bo, pasobra Tata, bo ta e Alfa i Omega, bo ta e komienso i final. I nada, nada no por drenta entre di e komunion ku Pastor Alison lo tin ku abo, Señor. Dios, pa bo tur bo bendishonnan, Señor, riba e bida di Alison. Aleluya. Gloria na Dios pa nan. Aleluya. Gloria na Dios. Bendishoná e pueblo di Dios ta. Bendishoná e pueblo di Dios ta. Gloria na Dios. Dios bendishoná bo mi ruman Alison lo bo tin un dia bendishoná awe ku e palabra di Dios lo prioridat den bo bida mi ruman gloria na Dios. Aleluya gloria na Dios danki mi Señor danki mi Señor. Aleluya. Danki mi Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Danki Señor. Danki mi Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Bendiciona. Danki Señor. Danki mi Dios. Aleluya. Danki mi Señor. Aleluya. Sí, mi Dios. Danki mi Señor. Aleluya. Danki mi Dios. Aleluya. Danki mi Señor, aleluya. Gloria na Dios. Santo Dios. Danki mi Señor. Gloria na bo nomber, mi Dios. Aleluya. Aleluya. Danki mi Dios. Aleluya. Danki mi Dios. Santo Dios, aleluya. Transforma, sí Señor. Aleluya. Aleluya. Oh Tata, danki Señor, oh Dios. Danki mi Señor, oh Dios, pa nos ku ta un konhunto awor ki den orashon den e grupo di mente ki mi ta bendishoná, Señor, oh Dios. Nos a trese Judith, nos ruman Judith Jansen dilanti di bo trono, Señor. Danki pe, danki, oh Dios, danki, oh Dios, pe zelo. Danki Señor, oh Dios, e no ke perde nada di bo. Tur loke tur kaminda bo ta, Señor, e tambe ke ta. Pasobra e sa ku e e forsa, e poder, e forsa diariamente, tur kos ta bin di abo, Dios. Nos yama bo danki, oh Dios, pa Judith den momento ku Señor ta bin dilanti bo trono, Señor. Bin dilanti bo trono ku ta un trono di sanashon, un trono di liberashon, un trono di salbashon, un trono di tur kos, un trono di bendishon, e trono kompleto di abo, Dios, di kaminda bo Spiritu Santu ta bini. Tata danki o Dios pa Judith Jansen su bida. Danki o Dios pa su rosea ke lalawe. Danki o Dios por ta marduga na Kòrsou pero e ta lanta. Danki p'e zelo, danki p'e e lokual ku e ke risibi tin algu p'e Señor Tata lag'e lag'e mira pidi lag'e konosé bo djaserka Señor o Dios. P'esá Señor o Dios ku tur forsa ta bin di bo. Nos yama bo danki ke ta bin den bo presensia pa e tin un dia mañan. Fuerte, Señor, un dia mainta, un dia mainta fuerte. Señor, ora tur e muchanan bini, Señor, e tin e paz y e tranquilidad. Ora tur e muchanan bini, ora Sharela, e su Sharela ta huntu, pa, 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 pa continui ku e, ku tur e mucha chikitu na e Señor, o Dios, nos yama bo danki, Señor. Nos yama bo danki, o Dios, ku e biena djawe, Señor, o Dios. Judith, su kas kompleto i di su rumannan lo ta un dia bendishoná. Nos yama bo danki pa su yu, Shutela, i su nietonan, Tairino, Señor. Danki pa Tairino, danki pa Shutela, Señor, o Dios. Nos yama bo danki pa nan bida, Señor, o Dios. Nos yama bo danki pa tur direkshon ku nan ta bai, Señor. Dor di Judith ta pará den bo presensia, bo, ki nan lo risibí kosnan poderoso di bo. Nos yama bo danki, o Dios, pa e poder di abo ku ta manifestá, Señor. Den e famia Jansen kompleto, den den Jan van Kampenstraat 15, Señor o Dios. Sharela, Señor o Dios. Nos yama bo danki pa Astrid, Señor. Astrid, o Dios, laga bo gloria manifestá dor di dje den e nòmber di Jesus. Nos yama bo danki pa Shuleska. Shuleska tambe, Señor, den nòmber di Jesus, laga bo grasia, bo amor manifestá dor di dje. Nos yama bo danki pa Shanina. Nos yama bo danki pa Shanina tambe, laga su bo gloria, bo pas reina den nan kas, den nan bida. Shuleska den nan bida, den Shutela nan bida, Señor, den Tairino, den den Astrid, den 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 bida di Herbert. Nomber di Jesus, Señor, nos manda danki pa Eric. Eric lo recibi su sanacion den e nomber di Jesus. Sanacion lo bini den direccion di Eric den door di e sanger cu ser derama door di ser di Calvario. Boy tambe, Señor, nos manda danki pa Boy, cu Boy su curason, su pensamentonan lo bira mas positief, cu e lo cana den caminda, Señor, oh Dios. Di presentá su mes den bo presensia, Señor, oh Dios. Nos yama bo danki pa e bida di e familia Jansen kompleto. I tur di Jan van Kampenstraat 15, Señor, oh Dios. Tata, nos yama bo danki, oh Dios, pa Jan van Kampenstraat 17, Señor, oh Dios. Ku ta kaminda mi kas di mi mama, kaminda mi ruman Anthony ta biba. Traga e, e, e orashon ku ta ser elevá den e bida di Judith, den e bida di e familia Jansen. Bai den otro kas ku ta Jansennan tambe. Ku mi ruman Anthony lo risibi algu bon di Dios, ku kos lo kuminsá kambia den su bida, ku su pensamentunan lo kambia, ku el lo kuminsá pensa positif i biba bon ku su bisiñanan den nòmber di Hesus. Tata, abo so por bini den kos ku trese kambio. Ta kos ku hende por hasi, ta kos ku abo tin ku hasi Dios i abo por hasié. Nos yama bo danki pa Jan Jan van Kampenstraat kompleto. O Dios, Jan van Kampenstraat 11, Jan van Kampenstraat 15, Jan van Kampenstraat 17, ku ta famia, bisiñanan ku biba bon ku otro, Tata bendishoná e kaya den mundu nobo ei. Aleluya! Gloria na Dios! Tata Santu, danki Señor, o Dios, ku mi por a trese e famia Jansen ei, Jan van Kampenstraat dilanti bo trono di grasia. Aleluya! Tata, danki Señor, o Dios. Danki Tata. Danki Tata, oh Dios. Bendiciona bo ta mi Señor, oh Dios. Yena nos tur. Yena nos tur den mente ki Señor, oh Dios, ku bo gloria. Ku bo gloria, Señor, oh Dios. Danki mi Señor. Aleluya. Tata Santo, danki bo ta mi Señor, oh Dios. Gloria na Dios, aleluya. Sí, Señor. Sigue, Señor, oh Dios. Sigue yena, yena, yena nos. Mas i mas, mi Dios. Laga bo poder manifestá, Señor. Danki pa tur hendenan di Kòrsou ku ta lantando awor i ku ta fòlg nos, Señor. Danki pa bosan tur ku ta di Kòrsou den ora anochi aki ku ta huntu ku nos den orashon den nòmber di Hesus. Danki, o Señor, o Dios, tur esunnan di Aruba tambe ku ta huntu ku nos den orashon den momento aki. E señora di Sint Maarten tambe, danki pa bo bida, Señor, o Dios. Nos ruman tambe ku ta biba den New York tambe, danki, Señor. Oh Dios Tata danki Danki pa bo santur ku ta fòk Danki pa tur e rumannan den Delft na Hulanda aki kompleto Gloria na Dios Danki Señor oh Dios ku e e e orashon ku e poder e poder di e grupo di orashon ki Aleluya ora ku se bai Yeshua Hamashiach Aleluya ta Yeshua ta hasi kos aki un ta hende. Tropieso i pa buska hasi kosnan robes kontra di e momento ki e momento di orashon ku den e nomber di Hesus e spiritu di Dios lo para bosan dilanti pasobra e trabou di Dios no hende por strob'é e tin ku ser kontinuá danki Señor o Dios danki o Dios laga nan arepentí tur ku ta kontra dje momento ki. Pasobra lokual ku Dios hasi di ami ku ami ku mi kasá su bida i ministerio mi ta bendishoná, Dios a por hasié. Dios a buta nos awor aki asina aki. Es ku ta kontra dje ta no ser kondená dor di Dios. Pasobra Dios ta amor i pas. Amen. Kuidou, pasobra nos ta biba. 100% 24/7 den presensia di Dios. E Bijbel ta papia ora bo ta lanta, bo ta lanta kontra òf bo ta papia kontra di e Yunan di Dios ku ta hasi e trabou di Dios. Kidou, kidou. Sí. E internet ta straño. Mi ruman ta kon manera? E internet ta straño. Mi sa ke ta pasando. Nos no sa ke ta pasando. E tin algo straño awe, pero nos lanta kon di dje pasobra tin bia e ta bin ku su su kos strañonan, pero den e nomber di Hesus. Amen. Nos, nos, tin bia ta bin ku su kos straño den e nomber di Hesus. Amen. Nos ta wak e bon, so nos ta duna e chèns ku nos. Amen. E enemigu ta no ta kontentu, no. E enemigu no ta kontentu. Hende bibu tambe ta peligroso. Hopi hende bibu no ta kontentu. Wak, nos por ta huntu tur, nos tur por ta kontentu ku goso ku yen koe Dios, pero nos tur tin hende kontra nos den den lokual no ku nos ta hasi. Spiritu di egoista, spiritu es di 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 yalurs ta masha peligroso. Lastu aña ku spiritu di Absalon, Absalon, Jezabel, Astarot, e spiritunan ta ta manifestá den bida di kristiannan. Ruman, nan ta nan ta destruyendo iglesianan awor aki. Spiritu di Absalon ku Jezabel, anto ku Astarot. Astarot ta nifiká no, e spiritu di Astarot, asina ke ta no. Astarot ta spiritu ki di bistiendo kosnan falsu. Gaña riba e hende, abominashon ku yen e kos. Amen. E spiritunan e oki ta bini ta destrui iglesia. Pasobra karbono awor ki no karbon awor ki a yega tempu ku tur e apòstel ku e pastornan ku no ta bèrdat den kara di Dios tur su maskarada ta kai. Dios ta formando awor ki no pastornan ku ta papia bèrdat, ku no ta bin pa pa ku no ta bin pa hasi mal ku hende, anto stroba hendenan, anto ranka fe djendenan. Nee. Iglesia ta pa yuda hende spiritual despues bai kue natural. Amen. So, Bijbel ta bisa buska e reino promé, anto tur kos lo bin pa bo. Te meni ora bo tin bo situashon kon ke ta, bo mester un kas, bo ta riba kaya, bo tin bo di kome, bo mester un trabou, òf bo ke kambia bo bida, òf bo a divorsia, tur e kon ei. Bo por bai misa, pero principal ta bo bai misa ku e plan di buska Dios. E reino. Anto ora bo buska Dios, bo batisá, bo batisá, bo kon, bo bo risibí bo batisá ku awa, despues bo batisá ku Spiritu Santu, pas den kandela, e ora ei Dios ta kuminsá sera e burakunan den bo bida. E burakunan, e kosnan ku a stro a stroba bo bida, no ta stroba no a stroba bo bida, ta Dios a yama bo. Pasobra Dios tin algu Di hasi dor di abo na tur esunnan kabesura, esunnan kun ke tende. Un ta situashon no. Dios a trese situashon den bo bida pa bo yega na dje, anto dor di abo e ta bai yama tur e otronan. Amen. Pasobra e por a yama e otronan. Asina Dios ta traha. Gloria na Dios, komprendé mi? A komprendé mi pidi masha bon mes. Ta p'esei, Bijbel ta bisa, buska e reino. Anto den e, ora bo sigui resiná den, den, den boka Mateo, anto ora bo kabi buska e reino, e ta bisa, bati, lo ser abrí, i grita, lo ser kontestá. Amen. Bati i lo ser kontestá i grita lo ser abrí. Pasobra pa buska e reino, anto bo ta biba den e reino. E Spiritu di Dios ta biba den bo pa rekonosé ku bo kurpa ta e tèmpel di Spiritu Santu. Amen. E ora ei, bo ka manera? E ora ei. Bo ta, bo ta den e direkshon, bo ta kanando ku Dios. E ora Dios ta bai mustra bo e kaminda ke tin pa bo. Pero mientras tanto, ku bo no trese bo problema na Dios, bo mes ta tene Dios for di bo bida. Bo ta bai iglesia por ta pa bo buska un kasá. Bo ta bai iglesia por ta pa bo haña un trabou. Bo ta bai iglesia pa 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 bo haña un kas. Ku bo buta kone prioridat dilanti dilanti Dios ku abo bo no ta ser yudá. Bo tin ku buta e reino. Mi ta bai pasobra mi ke stima Dios. Mi ke sa ken Dios ta. Mi ke sa Dios su kalidatnan. Anto ora bo ke ta bai iglesia, resa bo Beibel, anto ora Dios ta mustra bo e kaminda ku bo tin ku kana riba dje pa bo ta den su reino. Anto ora ei tur lokual ku tin ku sosodé ta sosodé den bo bida. Mientras tanto bo kana e kaminda ei, no grita na Dios, no bati, pasobra ta e enemigu tambe ku konosé palabra ta kontestá bo manera Dios a kontestá bo. Prua bo bida. Pero ora bo bai iglesia, anto bo bai iglesia kaminda e pastor ta bèrdat. E pastor ta bèrdat. E pastor ta bèrdat. Tur kos ta bèrdat. Spiritu Santu ta move, anto abo konosé bo Beibel, e ora ei algu ta sosodé den bo bida. No ku mi ta bai iglesia dis pasobra mi stima hende ei, ta mi amiganan ta nan ta bon. No! Fer mi bai iglesia ta bai pa Dios mi ta bai. Mi tin ku bo ta mi amiga, bo ta mi mama, bo ta mi yunan. Mi ta bai pa Dios. Anto ami ta bai pa esunnan ku ta despei mi, mi gezin, mi yunan, tin ku risibí lokual ku ami ta risibí serka Dios. Pasobra ta mi ta e porta ku nan por mira Hesus. Hesus ba mira e porta, ba drenta dje porta. Awel abo ta bira e porta Pa nan bin na Kristu. Amen. Pasobra Hesus ta biba, te ta e porta, te ta e kaminda, te ta bida. Amen. E Hesus ku ta biba den bo, ta e porta pa esunnan ku ta bin despues di bo, bo yunan ku bo kosa. Nan mester mira kambio den bo bida, nan mester mira kon bo arepentí, nan mester mira kon kon bo a kambia. Ku ta Dios so por hasié, hende no por hasié. Manera mi ta sabi di ami. Dios por hasié. Hende a perhudiká mi hopi aña. M'a bai misa hopi aña pasá, kombertí tur kos, keda kere den hende, niun a yuda mi. Ora m'a apartá mi mes ku Dios den mi kas, komo ne? Sera mi bida den mi kas ku Dios, anto ora Dios a mustra mi e hende e hende ku mi mester ta. Anto ora Dios a manda pastor den mi bida, hendenan ku stima mi, kasá ku tur kos. Amen. Esei ta e kos. Rumannan ku a manda mi, ke men di, Ton kon mi por bisa? Un tin mihó riba esaki, e Yeshua aki. E Yeshua ki a trese kambio den mi bida. E Yeshua ki a kambia tur kos den mi bida. Gloria na Dios. Ki bendishoná mi ta, ki kontento mi ta ora ku mi a konosé e Yeshua aki. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Lion of Judah ta. Aleluya. Aleluya ta. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Yeshua Amasia. Aleluya. Esta cama de mesun Dios esta. Gloria na Dios. Danki Señor. Aleluya. Nos por cambia y faya, stop di stima y rabia. Bo amor si no ta cambia pa nos. Santo Dios, sí Señor. Oh Dios, aleluya. Santo, sí Señor. Cambia. Aleluya. Santo Dios. Aleluya. Mi rumannan tur despensa mi, pordona mi pasobra mi ta awe mi ta kere ku tin un tiki problema ku e wifi. Mi sa ta dikon e ta keda bai bin bai bin asina aki pero mi ta kere ku aworona lo mi laga nan bin fix i wak ke ta kita pasando. Gloria na Dios. Aleluya. Oh Dios bendiciona nos ruman Katiana. Gloria na Dios. Oh Tata Santo, danki Señor, oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Tata Santo, den momento aki, oh Dios, nos conjunto como rumannan tur hunto, ora ki nos mointa aki, Señor, oh Dios. Danki Señor, oh Dios. Danki pa nos ruman stima Katiana. Oh Tata Santo, danki Señor. Danki, oh Dios, pa Katiana den mente aki, Tata. Danki, Tata, pa bida, Señor, oh Dios. Danki pa Rosé ke la den mente aki, Señor. Danki, Señor, oh Dios, pa bo presencia, Señor, oh Dios, ke sa ku ta prioridad di su dia ta su bo presencia, Señor. Danki, oh Dios, pa e zelo, Señor, oh Dios, i hende ku e ta, Señor, oh Dios, ke ta obedesé su mes den mainta aki, anto tòg buska bo kara, Señor. E sa ku e orashon ta su forsa. E sa ku e forsa, ku e rust, e trankilidat tur kos ta bin di bo, Dios. Danki, oh Dios, pa e komportamente ku bo duna Tatiana, Señor. Danki pa e pas ku lo reina riba dje awe, Señor, ku ta den su kas, riba su bida. Riba su yunan, Señor, riba su ser kerinan tur, Señor, oh Dios, su anti dje su famia kompleto i su mama tambe, Señor, oh Dios. Dor di Tatiana, Señor, oh Dios, hopi tur lo tur lo kombertí, tur lo bin na bo, Señor, oh Dios, tur lo disidí di nan tambe ke ta manera Tatiana ora su bida a kambia, Señor. Su bida kuminsá kambia kaba, Señor. Pero Tata no ta tur hende ta bai meskos, tur hende tur hende tin nan momento i abo boluntat ta kontinuá, no di nos mes. Nos yama bo danki pa e transformashon den Katiana su bida. Danki pa e dia djawe, Señor, o Dios, ku ta un dia bendishoná tin, Señor, pasobra el a kuminsá den bo presensia. Danki, o Dios, ku awe su dia, lo Dios, kaminda el e kana, Señor, ta kaminda ku ta bendishoná. Tur kaminda ke yega papia, Señor, o Dios, lo ta papiando di bo rus tantu ku Tata, pa engrandesé bo nòmber, Señor. Danki pa kada un adorashon, kada un orashon ke tende den su bida djawe, Señor, den komunion e ta krese bira mas grandi ku abo, Señor. Danki pa e komunion íntimo ku Katiana lo tin awe, Señor, oh Dios, ku abo, Señor, pasobra bo a kuminsá, el a kuminsá e dia ku abo, Señor, i e dia kompleto lo bai ku abo, Señor, oh Dios. Danki ku abo lo, bo Spiritu Santu lo bai su dilanti awe, Señor, oh Dios, ku e por komprondé, Señor, oh Dios, ku e por komprondé ku ta abo ta prioridat den su bida. Danki, Señor, oh Dios, ku no tin riba abo, Dios, ku. Katiana a disidí di abo, Señor, abo ta buta promé ku tur kos den su dia. Nos yama bo danki, Señor, pa el a komprondé pidei. Danki, o Dios, p'e sa. Señor, oh Dios, pasobra niun hende den shelu no por kompará ku te Dios Todopoderoso, ku ta E lo hasi kambio, E lo trese kambio i transformashon. Nos sema bo danki, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, Katiana lo bo ta bendishoná i bo yunan i bo kas, tur bo ser kerinan. Aleluya. Aleluya, gloria na Dios. Danki mi rumannan tur. Ken den e shelunan? Ken den e shelu? Danki. Aleluya. Danki Dios Señor. di ehérsito, ken manera bo? Den e kongregashon. Aleluya. Danki Señor. Grandemente temí Sí, bo Señor. trono, Dios. Bo trono, Señor. Bo piedad rondona mi. Aleluya. Sí, Señor. Kosnan grandi bo a hasi den mi bida. Tan grandi. Kon mi por lubida. Kon mi por lubida lokual ku Dios a hasi den mi bida, den nos tur su bida. Aleluya. Bis'é kosnan grandi. Aleluya, gloria na Dios, sí Señor. Danki mi Dios, Kon mi por aleluya. lubida. Kon mi por lubida. Danki Señor, aleluya. Danki mi Dios, aleluya. Bis'é un Ah, kopu. santo. Ken den e shelunan. E shelunan por compara cu bo. Aleluya. Dios di ehérsitonan. Dios di ehérsitonan. Sí, Señor. Aleluya. Den e congregacion. Grandemente. Bo trono, Dios. Bo fieldat ta rondona mi. Den e kongregashon. Danki, Señor. Bo trono, Dios. Bo fieldat ta rondona mi. Danki, Señor. Aleluya. Y Señor, aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Con mi por lubida. Kosnan grandi bo a hasi den mi bida. Oh, hasi den mi. Con mi por lubida. Sí. Bo ta grandi, maravioso, todopoderoso, Dios sin igual. Mi ta stima bo, mi ta adora bo, pasobra bo ta fiel. Aleluya. Bo ta grandi, maravioso, todopoderoso, Dios sin igual. Mi ta stima bo, mi ta adora bo, Aleluya. pasobra bo ta fiel. Dios ta fiel i e ta deklará e plannan ku e tin pa bo, ta pa prosperá bo, pa bo tin un futuro i Danki, un Señor. speransa, Aleluya. pa bo tin Gloria. pas i no kalamidat. P'esei awe ban deklará ku kosnan grandi Dios a hasi pa nos. Kosnan grandi b'a hasi den mi. Kon mi por lubida tur bo maravianan. Kosnan grandi b'a hasi den mi. Kosnan grandi. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Danki, Señor. Aleluya. Danki, mi Dios. Danki, mi Señor. Maravioso, Todopoderoso. Danki, Señor, oh Dios. ta fiel. Paso bo ta fiel. Bo ta fiel, Señor. Oh, sí, mi Aleluya. Danki pa bo fieldat, mi Tata. I mi ta bendishoná bo. I mi ta duna bo gloria i honor. Aleluya. Paso bo ta fiel, Señor. Aleluya. Abo so ta fiel, Tata. I no tin kambio den bo amor. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Kiko ta pasando aki anto? Aleluya. Laga nos be, be, bendishoná nos alma. Dios bendishoná nos alma den mente ke aleluya. Gloria na Dios i Señor. Aleluya. Gloria, aleluya. Bra eta bo. Ta dura pa semper. Mi alma bendishoná. Danki mi Señor, aleluya. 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 Danki mi Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Danki Señor. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Santo Dios, aleluya. Danki Señor, aleluya. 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 Porque Danki Señor, aleluya. skucha bo, E ta mira bo, E ta kontestá bo, E ta kontestá bo. E ta skucha bo, E ta mira bo, E ta kontestá bo, E ta kontestá bo. Danki, Señor. E ta skucha bo. Aleluya. E ta mira bo, E ta kontestá bo, E ta kontestá bo. Bisa bo alma, ador'El. Bisa bo alma. Santo. Aleluya. Mi alma bendishoná. Aleluya. Bendishon'El. Mi alma bendishoná. Aleluya. Pasobra e ta bon. Aleluya. E ta bon. Danki, Señor. Danki, Dios, oh Dios. Danki pa bo bendishoná, Señor, nos alma, Señor, oh Dios. Oh, danki, Señor. Oh, Tata, danki, mi Dios. Danki pa ki tremendo bo ta ku nos por ta den bo presensia tur mainta, Señor, Señor. Danki pa e trabou grandi ku bo ta hasiendo den nos bida, Señor. Danki pa e komportamentu, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, Señor, oh Dios. Poder. Gloria na Dios. Aleluya. E ta mi Rei, E ta mi Maestro. Aleluya, gloria na Dios. Bendishoná bo santu, aleluya. El a salba mi, El a sana mi, El a Aleluya. libertá mi alma, pone mi den su lus. Aleluya. Pone mi den su lus. Aleluya. P'esei mi alma, t'ador'El, oh mi alma, t'ador'El, mi alma, t'ador'El, ador'El, oh mi Aleluya. alma, t'ador'El, oh E ta Señor, oh E ta Señor, oh E ta Danki, mi Señor. Señor, E ta Señor di mi bida. Aleluya. E ta Danki, Señor Señor, oh di mi Dios. alma. Oh, danki, mi Dios. Aleluya. Señor di mi kas. Danki pa desayuno ku Señor, oh Dios. Tata Santu, den momento ku Señor nos desayuno ku Señor. Dilanti di bo trono, Señor. Danki pa e ministerio, ei, Señor, oh Dios. Danki pa e trabou ku bo ta hasiendo den ministerio, ei. Danki, oh Dios, pa e poder grandi, Señor, ya ku ta manifestá dor di e voorganger, dor di pastornan, Señor, nan. Danki, oh Dios, pa e unshon ku tin pa e tokadornan tur su bida, Señor, oh Dios. Danki pa e pueblo, Señor, oh Dios, ku ta manifestá dor di e voorganger, nan, Señor, oh Dios. Danki pa e palabra, Señor, oh Dios, ku ser papiá den ministerio desayuno ku Señor, oh Dios, lo ku tur hende lo risibí, Señor, oh Dios, manera palabra ku ta bin ariba, Señor. Tata, danki, Señor, oh Dios, pa kada un konfirmashon, Señor, oh Dios, ku nan haña, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku desayuno, Señor, oh Dios, kaminda bo lus lo ta sende, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, desayuno ku Señor, oh Dios, di gloria di bo ku ta manifestá riba desayuno ku Señor, Señor. Tata, den mente ku Señor, tur hendenan, Señor, ku ta kai, ku ta, ku ta, ku ta volg, Señor, huntu ku desayuno ku Señor lo ta bendishoná, Señor. E pas lo reina den tur su kas, den e voorgangernan su kas, riba nan bida, riba nan ser kerí, Señor. Danki pa e komunion ku bo lo tin awe íntimo, Señor, ku desayuno ku Señor, tur su miembronan, ku tur e voorgangernan, ku tur e tokadónan, Señor, oh Dios, ku bo gloria lo manifestá den nan bida, den e nòmber di Hesus. Oh, Tata, danki, Señor. Nan lo ta bendishoná, desayuno ku Señor, e ministerio kompleto lo ta bendishoná awe den e nòmber di Hesus. Aleluya. Gloria na Dios. Tata Santu, danki, Señor. Danki pa Ludmila Medani, Señor, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios. Pa e trabou ku bo ta hasiendo den Ludmila Medani. Danki pa e dia djawe, danki pa bida. Danki pa bida, Señor, oh Dios. Danki pa e lanta mainta ora sano i salvo, saliendo rosea, Señor, den bo presencia, Señor, oh Dios. Danki pa bo presencia i bo palabra ta prioridad p'e, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, p'e kaminda ku e ta kana riba dje ta bendishoná, Señor. Danki pa tur sabiduria i konosementu ku e ta risibiendo, Señor, oh Dios, diariamente di abo, Señor. Danki pa e revelashonnan di bo misterio, di e profundidat di abo, Señor, di bo palabra. Bo ta ministrá, bo ta, bo ta revelá bo mes, Señor, den, den bida di, den bida di Rutmil, Señor. Danki ku e ta tende di bo, Señor, i e ta focus, Señor, oh Dios, pa sa mas di abo, Señor. Danki pa e kurason ku bo dun'é, ku ta e kurason limpi i e Spiritu Santu ku abo mes ta biba den, Señor. Danki pa kambionan spiritual den su bida, danki pa transformashon, danki pa dimenshon i dimenshon ku e ta kanando i yegando, Señor. Danki, oh Dios, ku e ta un voorbeeld pa su kas, su ser kerinan tur, Señor. Oh Tata, danki pa e pas ku ta reina den su kas riba su ser kerinan, riba su yunan, Señor, oh Dios. Danki pa den su kas, Señor, oh Dios, ta bo Spiritu Santu ta prioridat, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e purifikashon i e santidat ku ta kela apartá su mes, Señor, pa sa mas di abo, Señor. Bendishoná ta e dia di awe di Lutmilo, Señor, oh Dios, e komunion ku lo bai tin ku bo ku ta íntimo, pasobra Dios tabata e último palabra, Señor, bo ta e komienso i final, Señor. Lo kuminsá su dia ku abo, Señor. I lo bo ka ta revelá bo mes henter e dia, Señor, o Dios, ta puntonan ku tin ku ta riba dje, un kon ku tin ku kana i e propo i e propósito ku tin ku yega. Danki pa profesianan riba e bida di Ludmila, Señor, ku ta ku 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 el ta komprondé. I danki, o Dios, ku el a komprondé e e potenshal di abo, Señor, ku ta biba den dje, Señor. Ku ta mustra e direkshon di kana yega na su propósito. Huntu ku tur e profesianan riba su bida, Señor, el a komprendé su yamada kaba te kiko ta, Señor. Danki, o Sor, ku einan, Señor, dor e guia di bo Spiritu Santu, e lo yega einan sigur, Señor. Pasobra ta bo ta Dios Todopoderoso. O, danki, Señor, o Dios, pa Ludmila, Señor. Ludmila, malo bo tin dia bendishoná awe. Gloria na Dios, aleluya. Sí, Señor. Nos lo ti. Aleluya. Sí, Señor. Gloria, aleluya. Señor, ta mei nos. Tremendo nos di aleluya, gloria a Dios. Santo Dios, aleluya. Aleluya, danki Señor, pa e momento aki, Señor. Aleluya. Gloria na Dios, Tata Santo, danki Señor, oh Dios. Oh, Santo. Santo Dios, aleluya. Ah, Santo. Aleluya. Ah, Santo Dios, aleluya. Aleluya, gloria na Dios. Danki, mi Señor. Nos bendiciona tur nos hermano, Señor, oh Dios. Tur dia bendiciona. Santo, botas. Gloria, aleluya. Santo, robo, city, alabas. Santo, rebebe, decía, te alaba, santa. Oh, danki pa Señor, mi kasá ku ta bini un bes aki, Señor, oh Dios, den bo presensia, Señor, ku ta bin ministrá bo palabra, Señor. Danki, oh Dios, op tur lokual ku bo papia dor di dje awe na bo pueblo, Señor, lo ta bendishoná. Gloria na Dios, aleluya. Oh, santo, tarabasete. Danki, mi Señor, oh Dios, aleluya. Danki, Señor, aleluya. Santo, Santo, rebesia talaba, Santo, robo, Alaba, baba, sente, rebia, taba, Santo Dios. Danki, oh Dios, pa e weekend aki, Señor. Danki pa e djabièrnè aki ku nos ta drentando, Señor, oh Dios. Bo ta tremendo, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, mi Dios, aleluya. I awor ki mi ta bai entregá e stul na mi kasá, mi kasá Zoraida, Profeta Zoraida, pastora ta bini awor aki. I ademas stima mi rumannan, un dia bendishoná, un weekend bendishoná i Shabbat Shalom. Mi kasá ta bini awor aki, amen. Sin entregá stulnan dje gloria na Dios. Aleluya, nos tin un Dios tremendo. An, nos ta sirbi un Dios tremendo, rumannan. Felis meinta, felis Comienzo di Sabat, prepa e preparacion di Sabat. A awe a Pastor Elton a pidi mi pa mi bini un bia mas den pantaya. Mi ta ei semper cu Nancy den background, hunto cu rumannan tambe. Ma tin bia na rudia, tin bia riba stul, tin tin e forma kana. Esei ta pasa ku pa rumannan sa ku e steun, e pilar t'ei, e pilar t'ei, e kandela tambe t'ei. Nos no ta laga rumannan desampará ni bandoná paso Dios a duna nos un ministerio di interseshon. Anto nos ta apresiá Dios pa tur kos ku el a duna nos. Amèn. Bendishoná ta esnan ku t'ei, bendishoná ta esnan ku tin ku bin ainda. E awe meinta ki ta bendishoná. Laga nos bisa Dios kuantu nos ta stim'El. Hopi no a lanta awe meinta. Hopi a lanta den un otro un forma ku abo ku mi, pero nos t'ei. Amèn. Yam'El e danki. Bis'El kuantu bo ta stim'El. Kua bo ta tur kos pa mi. E ta nos rosea, e ta nos bista, e ta e lus ku nos por mira dor di e wowonan. Ke ta abador'é mi admirá bo bunitesa i santidat dilanti di bo trono. Señor mi ke ta pa mi admira bo bunitesa y santidad. Mira su bunitesa y su santidad. Mira con bunita e ta. Mi bisa bo cu mi ta stima bo. Bis'é, bis'é. Mira bo ku mi ta adora bo pa tur kos ku bo ta hasi pa mi, mi stima bo. Oh Dios, i ku abo ta tur kos, tur tur kos e ta pa mi, tur kos Dios ta, Dios mester ta tur kos pa nos. Tur kos e mester ta. Señor mi ke ta. Alsa bo mannan den kas. Balia ku bo Dios. Bon ta mir'é ku wowo, pero e t'ei pasobra e ta un Dios invisibel pa nos, visibel den mente i spiritu. Ah, bo bunitesa i santidat. E ta santu, p'esei mira su santidat, su puresa. Bisa bo ku mi ta stima bo. I bisa bo ku mi ta adora bo. Hasi bo mes e adorador di awe meinta, kaminda e paranan ta adorá, e bestianan ta adorá, e pa e matanan ta adorá, e angelnan ta adorá, e awanan, e strea, e luna, e solo, tur kos ta ador'é. Ku mi ta stima bo, kuantu mas nos ku sa ta su imágen i semehansa, su yunan. Nos mester bis'é ku nos ta stim'é. Bisa bo mama, bo tata, bo kasá, bo yunan, bo rumannan kuantu bo ta stima nan. Kua bo ta tur kos pa mi. Bisa bo. Oh, aleluya, Dios ta bon. Dios ta bon, su misericordia ta nobo pa bo awe meinta. El a gabo bandoná ni desampará. Esnan ka a lanta ku un tiki tristesa, un tiki doló, un tiki malesa, enfermedat. Segun e dia ta bai, e orashon ta subi n'e trono di Dios, e sanashon ta baha. Amèn. E sanashon ta baha. Risibí bo sanashon awe. Risibí libertat awe. Awe ta e dia ku Dios a prepará pa bo, ku el a bisa ku awe ta e dia den preparashon, kaminda nos ta bai prepará pa risibí e Señor di Sabatnan. Amèn. E Señor di Sabat. Amèn. Aleluya. Asina nos por yama e dia di trankilidat i di pas, e komienso di e dia bon bini. Paso Dios a papia kosnan den e dia aki pa bai i sosodé den nos bida. Amèn. I laga nos habri nos man, nos kurason, pa nos risibí lokualnan ku Dios a prepará pa nos. Amèn. I segun dia ta bai, bo mes ta sa kon e preparashon mester ta Kas limpi, kuminda kushiná, tur kos na òrdu, tur kos pone pañanan labá, kologá, kologá, doblá, wardá, pasobra nos ta den e preparashon pa e Rei di reinan bin, e Señor di Sabat, e Namorado, Kristu Hesus, Yeshua Mashiach, Bini den un kas ku ta olé limpi, un kas ku ta un olor divino, kaminda tin alabansa, kaminda tin adorashon, kaminda e ta bini bin topa ku su namorada. Amèn. Keda den e preparashon, pasobra disa ki atardi ku ara ora e sabat drenta bo ta bisa, Sea bon bini, Spiritu di Dios, sea bon bini, Rei di reina, sea bon bini, Señor di Sabat. Dikon nos ta yama Sabat? Kiko ta Sabat? Sabat ta e di shete dia ku Dio, e di shete di, e di shete dia. Anto Dios a duna tur e otro seis dianan un number. Dia promé, dia dos, dia tres, te dia seis, anto e di shete dia el a dun'ele un nòmber ku e yama dia di Sabat. Amèn. Dia di trankilidat, dia di sosiegu, dia di tur kos bo ta entregá na Dios pasobra no ta abo ni ami a traha e mundu aki, esun ku a traha e mundu, doño di e mundu aki, yama Dios. Jehova ta su nòmber. Tin ta yam'é Elohim, tin ta yam'é Yahweh, dependé kon bo a krea bo relashon kuné. Segun tempu ta bai, segun e palabranan mes ta bira bida den bo, anto bo ta haña mas komprendementu i entendimentu pa bo yam'é na su nòmber. Amèn. Tin hende manera ami ta yama mi, nos ta yama mi kasá Pastor Elton, otro ta yama mi Ruman Elton, otro ta yama mi hopi hopi e nòmber. Anto ami ta yama el Papi Love. Papi Love, bo sa kaba esei ta mi kasá, pasobra esei mi por yama el asina. Asina bo por yama Dios tambe Papi, Papito, Abba, anto bo ta yama Yeshua tambe Yeshua, ay Hesus, Cristo, te ora nos keda haña e relashon ku ku e sintimentunan anto e ta bai outomatis. Amen. Dios bendishoná kada un ruman. Dios bendishoná kada kas, kada man, kada finansa, kada entrada, kada salida, kada bai i bini. Dios bo ta e Dios di bendishon pasobra sin ta pa bo nos no ta aki nana. Nos ta bo danki Señor ku bo por a bendishoná Pastor Elton di habri e altar awe ku nos por drenta Señor den bo palacio den bo kas di orashon pasobra bo kas ta wòrdu yamá kas di orashon. Tata danki ku nos por a tende i hasi. Danki ku nos por kumpli ku bo yamada. Danki ku abo Señor Nunka lo bandoná nos ni desampará nos. Aunke nos mama, nos tata, nos yunan, nos ser kerinan, ken ku nan ta, rumannan, famia, por bandoná nos, pero abo sí ta huntu ku nos, pasobra abo ta biba den nos i lo bo no bandoná nos, pasobra bo stima nos mas ku nos mes a stima bo promé, Señor. Oh, danki, Señor, p'e dia. Danki pa e bos di bo Spiritu, Señor. Danki pa bo Spiritu Santu ku ta ministrá nos. Danki p'e dia di preparashon. Ku tur e rumannan ya kaba a limpiar kas, a laba paña, hasi tur lokualnan ku nan tin ku hasi, Señor, pa risibí bo. Pa pone nan alabá. Yuda nan prepará e dia, Spiritu di Dios. Duna nan forsa. Duna nan deseo, duna nan smak. Duna nan pashon, duna nan anhelo. Duna nan, Señor, komprendementu di e dia bendishoná aki, e dia ku bo ta bini pa topa ku kada unu, pa selebrá huntu ku kada un, Yahweh Sebaot. Selebrashon! Esaki nos ta bai selebrá, e dia di sabat, e dia di trankilidat. Ah, esnan ku ta na trabou ainda pa ora nan yega kas, nan tin un sosiego di e siman ku nan a traha. E, e energia ku nan a usa, e energia ku nan a usa, Señor, Multipliká energia awor aki. Tur energia ku a wòrdu gastá den e dianan aki, risibí dòbel dòbel, risibí dòbel dòbel, dòbel dòbel. Ku Dios multipliká, a a abundá e energia ku bo a saka den e dianan aki pa bo haña forsa renobá, forsa di e águila ku bo por para stabil den e kosnan di Dios. Buska su Reino promé, su hustisia. Amén. I tur kos sobrá bini aserka, bo sa? Amén. Drecha e mesa pa Dios bini. Aleluya. Wow. Wow. Dios ta ben, Dios ta bon. Dios ta bon. E ta purifikando, e ta sanando, e ta limpia tera. Awe meinta mi ta bezig ku e matanan un tiki riba e riba e moestuin keda pendiente p'e film ku ta bini. Yerba i olenan a krese bira asina aki, tomatenan a bona bai te den top. Tan, Oh, mi alma alabá bo, Jehová. Bali la munchi a kre. Ey, ta masha kos ta sosodiendo riba nos moestuin. Esei ta nifiká ku tin bida den nos mannan. Ta p'esei, ora bo tin bo matanan òf e tera ku bo ta kana bendishoná e tera. Sa pidi Dios pa sana e tera. Sana e tera, ku ora nos e salu di e tera. Sana e tera. Papia n'e tera, bisa e tera, tende n'e bos di Dios, tende n'e bos di bo Kreador. Ah, e tera, pasobra hopi kos malu tin den e tera tambe. Hopi kos malu, hopi kos malu hende ta hasi ku e tera. Ah, hopi morto ta kayendo rònt mundu, hopi sanger riba e tera. Ah, e tera a, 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 a wòrdu kontaminá ku asina tantu kos malu. Awendia nan ta spuit yen kos riba e tera pa nos por haña kuminda, ke men nos tambe ta wòrdu kontaminá ora nos kome e kumindanan. Limpia bo kurpa ku e palabra. Laba bo kurpa ku e palabra. Esei so ta e, e, e purifikashon kompleto. Purifiká bo mes. Laga nos purifiká nos mes, Señor, purifiká nos. Purifiká nos, Señor. Hasi nos puru, hasi nos limpi. Hasi nos mannan limpi, hasi nos limpi, Señor. Limpia nos wowonan. Limpia nos oídonan, limpia nos boca. Limpia nos, Señor. Limpia nos mente. Limpia nos corazón. Oh Dios, oh Señor, aleluya. Oh Señor, nos tin fe den bo. Esa e cantica ta bisa. Nos tin fe den Cristo Jesús. Ani, ani ta ami, ami ta kere den bo Dios. Derama di bo fe riba bo pueblo. Bo pueblo mester di fe den Yeshua ku ta e Mesia, den Cristo Hesus. Laga nan konosé ku djaserka Hesus. Manifestá bo poder i gloria. Manifestá Hesus ku ta bo ta e Señor di Sabat. Ta bo ta e Señor di Sabat, e Señor di trankilidat, e Señor di pas, e Señor ku ta bisa nos kai sinta na bo man drechi, mi skohí, mi stimá, mi namorada. E ta papiando na nos, laga nos kai sinta trankil. Oh Dios. Yeshua e Salbador. Yeshua ta nifiká Salbador. E ta salbando, e ta liberando. E ta salbando e dia ku el a prepará. Oh, e Sabat no ta di niun hudiu, no ta di niun Adventista, no ta di niun Jehová Getuige, e ta pa abo ku mi. Hesus ta e Señor di Sabat. Si bo tin Hesus, bo mester tin e Sabat. E no a bini pa kita e mandamentu, e leinan. El a bini pa yena nan, kumpli nan. Ah, bo tambe mester di bo dia di sosiegu. E matskapei aki ke hasi nos loko di traha, traha, gasta nos kurpa, gasta nos energia, kita e momento ku nos mester ta ku nos Dios. Esei e mundu ki ta hasi. E mundu ki ta un ladron. E ke kita tur kos ku Dios ke duna nos. Risibí bo pas. Kai sinta trankil, meditá. Meditá, meditá riba e palabra. No wòri ku bo no ta komprondé pasobra e spiritu den bo ku yama Dios, spiritu di Dios ta komunikando ku e palabranan. Dios a papia i tur kos a bini na visibel, tur kos a bira lus. E lus ta sendiendo pa bo. E lus ta briyando, bo lus ta sendiendo den spiritu. E ta iluminando bo lus, e ta iluminando bo wowonan, bo bista. E ta iluminando bo mente, kita tur kansansio, kita tur mente karnal, kita tur negativo, kita, kita e pensamentunan, i laga e kita nan pa bo haña pas mental, pas spiritual. Pas, nos mester di hopi pas, hopi trankilidat. Bo no a trae mundu. Bo no a trae mundu. Bo no a trae mundu, nos no a trae mundu. Entregá e mundu den e man di Dios. Entregá e dia den e man di Dios. Entregá e problema, e situashon, e malesa, e intrankilidat den man di Dios pa bo risibí pas. Pas. Pas riba e dia aki. Pas, trankilidat. Trankilidat. Amen. Einan, nos ta risibí trankilidat. Trankilo. Risibí fe, trankilidat, goso. Oh Señor, danki pa bo palabranan. Oh, danki ku nos por kere den Cristo Hesus. Danki ku nos por tin fe. Danki pa bo fe, Señor. Danki, Señor. Mi kas ta un kas di fe. Mi yunan ta yunan di fe. Mi esposo, nos esposo i esposanan ta hendenan di fe. Nos ta biba pa medio di fe. Hustunan ta bibando den bo, Señor. Nos ta kere den bo. Oh, bo pueblo ta anhelá bo, bo pueblo ku a apartá, ku pa santifiká, ku pa liberá, ku pa sana, bo skogínan, aleluya. Oh, mira nan kasa we, Señor. Hasi un bishita we, hasi bo bishita, hasi bo bishita, hasi bo entrada, hasi bo entrada. Oh, si Señor, nos ta sklama. Oh, Israel ta sklamando, laga nos yuda Israel sklama na Dios pa pas. Pa protekshon, pa trankilidat entre rumannan, entre bisiñanan, entre pueblonan, entre nashonnan. Aleluya! Oh Señor, oh Señor di pas, deramá di bo sabat, deramá di bo poder di trankilidat. Bo trankilidat nos ke, bo pas. E pas ku ta surpasá tur nos pensamentu, e pas ku e mundu no por duna, e pas ei nos ke di bo. O Señor, e pas ku bo a primintí, e pas, e trankilidat. Esei ta, esei ta Sabat, trankilo. Bo no a trae mundu. Guarda, mi ta keda ripití ku nos no a trae mundu. Nos ta un oportunidat, nos ta haña un temporada pa pasa den e mundu aki. Dios ta bisa den su, su orashon, e mañan tin su mes problemanan. Tin su mes kosnan, pakiko kansa bo kurpa? Ah, mi tin un buki ku ta bisa, Bo ene sen òf bo bida. E buki ta poderoso. Ora bo wak kuantu energia bo ta usa den bintikuater ora, den un siman, den un dia. Anto ora bo wak, an, ora bo wak ki ba gana for de dia ei, ki ba saka for de dia ei. An, bo mester tin satisfashon, stoi keda kore kore tras di kosnan di mundu. Bo ta keda kansá na final. Anto bo spiritu tambe bo ta kansande pa kosnan den mundu. E mundu ku su kosnan ta pasa bai. I Dios ta bisa bo por stima mundu ku bo por stim'é. Ah, konfia den Dios. Pa nos por deskansá, pa nos por tin trankilidat, relax. Relax. Y nos apacentará Oh, sí, en verdes Señor. pastos. E mes ta hiba nos den, e ta hiba nos na e kamindanan di e yerbanan trankil, e kamindanan di pas. Llamado pueblo de Israel. Sintá akinan, nos ta risibiendo asina Levanta tu pas ku voz. nos por fluye Tu mand'e pa clamor. bosnan. Nos a konosé pas aki, e trankilidat. Cantemos juntos al Rey Jesús. No ta por nada nos ta selebrá Sabat, ta un regalo e ta. Bo tin ku risibí e regalo di pas, di trankilidat. No a bai kuenti ku hende ta esun ta selebrá Sabat i esun no. E Sabat bo mester, Dios ta duna bo bo pas, bo trankilidat, stoi kore den e kosnan di e mundu aki. At'é. Señor ta mi wardador, mi tin falta di nada. Yahweh es mi roe, ta mi wardador. Nada me faltará, mi tin falta di nada, mi tin falta di nada, net net nada. Es mi roe. Nada me faltará, nada no por falta mi. Nada mi tin necesidad di dje, paso Dios ta yena mi. Dios a duna mi tur loke mi tin mester. Tur loke nos mester nos a haña p'e dia aki. Laga e dia aki ta bendiciona. Laga e dia aki ta bendiciona. Laga e dia aki ta bendiciona. Preparando pa e Sabat, preparando pa e dia di trankilidat, e dia ku bo ta bai topa ku bo rumannan na iglesia. Buska un kas di Dios pa bai. Bo ta bia un bini tambe serka nos aki den Delft. Na ministerio mi ta bendishoná. Iglesia Ministerio mi ta bendishoná kaminda Pastor Elton ku mi ta pastoreá. Amen. Bo ta liber pa bai tur iglesia, busca un cas di Dios pa bo bai uni ke rumannan. Tin bendicion riba e dia. Tin bendicion den e dia. Den e dies mandamentunan tin skibí no falta e dia di Sabat, respetá e dia di Sabat. No profané. Profané ta nifiká no man hasi manera e no t'ei. Hasi lokual ku bo ke riba e dia ei. Haleluya! No hasi lokual ku bo ta pensa riba djasabra. Un dia bendishoná e ta, un dia wardá. E ta warda nos alma e dia ei, e ta protehá su yunan, e ta hala nos, warda nos bou di su alanan, protehá nos. E ta mira bou ken ta ei bou. Ken ta den e òrdu? Dios konosé kada kabei riba bo kabes. Dios sa tur blachi. E ta bezig ta wak. E ta bezig ta buska. Kua yu e tin? Kua yu ta obedesé? Kua yu ta skucha? Kua yu? Una mi yunan ta mi e ta lando su yunan serka dje. Bo sa tin un voorbeeld ta bisa e galiña ta pone su puyitunan bou di alanan? Awel asina Dios ta bezig. Asina Dios ta bezig pa hala nos riba e dia aki huntu pa e tapa nos, e cuida nos, pa e pa e namora di nos, pa e por sinti nos cayente, nos calentura, e amor cu el a duna nos, e ke e ke brasa nos, e ke pa nos brasele tambe. E ke pa pa nos ta yunan obedecido. An. Sabiduria ta kuminsá kaminda bo ta. Obedesé. Kaminda bo tin temor di Dios, pa Dios. Ah, un ta pastor ta bisa bo, ni un ta ami, e ta para skibí den Beibel, Beibel Santu, Beibel na hulandes, ingles, spañó, kon ku bo yam'é, tur Beibel e ta mesun kos skibí. Si tin un Beibel ku a saka e mandamentu di Sabat, e ora ei ta e Beibel ku Hesus a ministrá, Spiritu Santu a ministrá, inspirá e profetanan pa skibi. Laga nos warda e Sabat, rumannan. Sea bendishoná ku e dia di Sabat. Sea bendishoná ku e subida di e solo te na e bahada di e solo, di e kaminda ku e solo a subi te e kaminda ku el a baha. Oh, danki Señor pa e preparashon. Paso ta di bo e reino ta. Ta di bo e poder ta. Ta di bo, Señor, e gloria ta. Tur kos ta di Dios, tur kos, tur kos, tur kos, nos tur ta di Dios. E kas ku bo tin, e outo, e trabou, e yunan, e matrimonio, e sèn, e bario, e ka, tur kos ta di Dios. Tur kos ta di e Kreador, Elohim. E reino ta di dje. Tur kos ta di dje. Bo bida ta di dje. Bo rosea ta di dje. Tur kos ta di Dios, Kreador di shelu, di tera i di lamá i tur loke ku ta den dje, e mundu, e universo. Tur kos ta di Dios. Bira kara bèk p'e, arepentí ku bo kier a tuma bida den bo man. Arepentí. Oh, bis'é, Tur kos ta di bo, e reino, e gloria, e poder, e poder. Yours is the power, yours is the glory forever. Amen. Dun'é su gloria. Dun'Ele, dun'é. Se Tata danki ku mi por a bini riba e Facebook aki kaminda mi rumannan ta ministrando, kaminda bo presensia ta. Kaminda bo palabra ta, kaminda, kaminda mi ke ta, einana mi ta buska bo, no skonde bo kara pa mi. Oh, buska un Beibel, si bo falta di un Beibel den bo ka bo arma, arma bo mes, arma bo mes. Yours is the power, yours, bis'é. E poder ta di bo, e gloria ta di bo, mi kas ta di bo, mi yunan ta di bo, mi famia ta di bo, mi bario ta di bo, mi enemigunan ta di bo, mi problema ta di bo, mi malesa, enfermedat ta di bo, mi kasá, mi yunan, mi bestianan, mi matanan, tur ta di bo, tur ta di bo, tur ta di bo, tur ta di bo, Señor, tur ta di bo, Tata, tur kos ta di bo, Facebook, YouTube. E palabranan aki, e mensahenan, e mensahero, apòstel, pastornan, rei ku reinan, tur ta di bo. Hulanda, Kòrsou, mundu komplet, tur kos ta di bo. Ban bis'é, tur kos ta di dje, Sabat ta di dje. E regalo di mas grandi ku nos por haña ta bida i bida eterna, Yeshua. Danki, Señor. Danki, Kristu Hesus, ku bida. Tata Jehova, pa wòrdu revelá dor di Kristu Hesus na nos, pa nos konosé nos Tata bèk, pa nos haña nos identidat bèk, pa nos sa ku nos ta yunan skogínan, o ku nos tin un identidat, identidat, o risibí bo identidat komo yu, komo yu awe den Kristu Hesus, komo yu, yamánan, skogínan. Pa nos siña otro, pa nos yuda otro, pa nos stima otro i yuda otro. Kòrda e dies mandamentunan, bo por haña nan den Éksodo 20. Hesus ta papia kompletamente di e dia di Sabat den e Evangelionan. An den Ezekiel, tur e profetanan a papia di esei, pasobra nan ta komprondé ku nos ta Dependiente di Dios. Dependiente. Nos mester ta yunan pueblo dependiente. Dependiente ta nifiká El a duna bo rosea, El a duna bo bida, El a duna bo tur kos. Fe den barika di bo mama. E sa ken bo ta. E sa ken nos ta. El a supla su bida den nos. An, awor ku nos a nanse, nos a krese, nos a kana den e mundu bira grandi, awor nos por skohe. An, antes nos mama ku nos tatanan, nos welanan tabata skohe pa nos, awor bo mes por skohe. Awor ku bo por skohe, bo ta un hende madurá. Skohe pa bida. E ta bisa, Mi ta pone bida ku morto bo dilanti. Pa bo ta un hende sabí, bo mester ta skohe bida. Pasobra e ta bisa, e bobo so ta bisa ku no tin Dios. An, e bobo so ta bisa ku no tin Dios. Pero tin yen Dios tambe. Bo mes por ta un Dios tambe. Pero e ora bo ta un Dios falsu. E Diosnan di di papelnan, e Diosnan di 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 mannan, kosnan ku mannan a traha di piedranan, di karton, weet ik veel. An, mi tambe tabata sirbi nan. An, nan Dios ta bisa maldishoná nan ta pasobra nan no tin rosea den nan bi den nan. Bo ta papiando ku un beeld. Un koko un por papia bek ku bo. Dios ta Dios biba, ta papia ku bo via di nos i su mes, pasobra su spiritu ta biba den bo. Ta esei ta bo rosea, ta su rosea. Ora bo muri bo tin ku dun'é bo rosea bek, awel, ta Dios, e Dios berdadero, e Dios bibu. E konan ku bo ta adorá ei kuminsá kita nan, nan ta bira abominashon, piká entre abo ku Dios. Nada no ta sosodé. Nada no ta sosodé. No gaña, sigui gaña bo mes. Kita e imágennan di piedra for bo dilanti. Kita imágennan di papel. Kita e imágen ku bo ta gaña, pensa ku ora mi hasi e kos aki ku mi basha florida òf ku mi basha blous òf ku mi sende bela pa mortonan, sigá, yen kos straño. Hendenan ta bai Santana hasi yen kos straño, pone bela, yen kos straño. Ha? Ta abominacion. Dios ta e kos ta Dios ta asesina aki. Ugh, vis. Dios ta bira lomba pa e kosnan ei. Dios a traha nan pero e no a bisa bo bai adorá nan. So e ta bisa den Éxodo, den e mandamentunan, no adorá imágen ni semehansa, no adorá nada aki bou riba e tera. Adorá Dios so, abo ku bo Beibel, ku bo kantika, bo alabansa i adorashon. I angel ta pará huntu ku bo ei pa yuda bo, ministrá bo, kargá bo pa bo piedra no, pa bo pia no trompeká kontra ningun piedra. Ah, mi ta animando bo spiritu pa bira kara pa Dios, pa bira kara pa Dios berdadero, e Dios, e Señor di Sabat. El a, e dia di Sabat a wòrdu hòrtá, anto e dia en guera kontra dje, pasó hopi konosé ku ta den e bendishon ta. Awe porta di Sabat ta abrí ainda pa bo bisa Dios, mi ta selebr'é. A, mi ta limpia mi kas limpi, mi ta yama mi rumannan bin selebrá un dia nobo di Sabat ku mi. Mi ta purifiká mi kas, saka tur tur oh shakaraba tur santu, tur e konan di piedranan ei fe den mi kas. Mi ta hasi un limpiesa spiritual, purifiká mi bida, mi generashon, mi desendiente. Mi por mi desendiente nifiká mi yunan lo no sirbi niun di e konan di piedranan ei. Mi yunan lo no haña, mi yunan ku mi ñetunan lo no haña e pensamentunan ei mas. Mi ta kòrta ku nan fe den rais. Mi ta kòrta ku nan. Mi ta kòrta ku e diseño robes ku a bini den mi mente. E diseño robes, e diseño ku a sali for di tempu ku piká a bini na mundu. Mi ta kibra ku e diseño ei fe den mi mente. Mi ta kibra ku e diseño ei. Mi ta kibra kuné awe. Mi ta kibra ku e diseño aki. E diseño ku a wòrdu emprentá den mi pa medio di mi tatanan, mi mamanan, mi voorouders-nan, mi antepasadonan, awe mi ta kòrta e kadena aki, awe mi ta kibra e patronchi aki, awe mi ta kibr'el pasobra ta un maldishon, mi ta kòrta bo for den mi bida, mi ta destruí bo fe den mi bida, mi ta saka bo fe den mi bida, pa mi pone e mente di Kristu, pa mi sirbi Kristu. Kristu Hesus. Pa mi bira kara pa mi promé namorada, esun ku ta redimí mi, esun ku ta salba mi, esun ku ta yuda mi, esun ku ta purifiká mi, esun ku ta sana mi, esun ku tin poder di bida i bida di abundansia den mi bida, esun ku a muri na un krus pa mi, esun ku ta bisa mi ku ta mi ta Señor di Sabat, ta mi ta esun ku ta stima bo, ta mi ta esun ku a entregá mi bida pa bo. Nun pa nun piedra, nun imágen di piedra, ni di papel, ni di ni di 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 klei, niun di eseinan no por sirbi bo. Dikon? Pasobra nan a wòrdu traha, formá pa mashin, pa mannan. Oh, sí, Señor, reprendé mannan di esnan ku ta trae kos e e tiendanan ku ta bende e kosnan ei. Hasidó di brua bo ta bira, bo ta bruando bo mes. Laga Dios kita e patronchi robes ei. Dios a manda e palabra aki den mi mente pa papi'é. Kita e patronchi ei. Kita e patronchi, e architekto, e arkitekto di bo bida, e kreador di bo bida. E ta yama Dios Altísimo, Yahweh, Yahweh, Yehova, Elohim. E a forma bo den barika di bo mama ku bo tata. Pa fruta di bo barika ta bendishoná. Fruta di bo lepnan ta bendishoná ora bo adorá e Dios bibu. Ador'Ele, ador'Ele pa bo desendiente, pa bo i bo desendiente, pa bo i bo yunan, pa bo i bo nietunan, pa mi generashon. Pasobra Dios ta bisa esnan un, un generashon, dos generashon, tres, kuater generashon, si bo a hakana den kaminda robes, Nan ta maldishoná. Awe nos ta kòrta e promé maldishon di e promé generashon, kòrta e maldishon di e segundo generashon, kòrta ku e maldishon di terser generashon, kòrta ku e di kuater maldishon di e di kuater generashon, Tata, pa asina pa esnan ku ta stima bo wòrdu bendishoná den mil generashon. Dios ta bendishonando mil generashon ora bo bira kara p'e. Ora bo bira kara p'e, bo desendiente ta bendishoná. Bo bida ta bendishoná, bo yunan ta bendishoná, bo ñetunan ta bendishoná, yunan di bo yunan ta bendishoná, nos generashon ta bendishoná. Nos ta lòs e bendishonnan di Abraham riba nan bida, riba nos yunan. Nan ta bendishoná pasobra Dios a bisa tur famia riba mundu, riba tera lo ta bendishoná ora nan sirbi e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. O, danki Señor. Isaac tabata yu di Abraham ku a wòrdu bendishoná. Jakòb tabata yu di Isak ku tabata bendishoná. Jakòb su nòmber a wòrdu bendishoná dor ku el a bringa ku Dios, e angel di Dios di Israel, ku su nòmber a wòrdu kambiá di Israel. E Dios, esun ku a bringa ku Dios, e bendishon. E di ku Dios, e di ku Jakòb a bringa kuné te mente, e di kuné, Hey, si bo no bendishoná mi, bo no ta bai. Bisa Dios, awe mi ke bendishonnan aki. Awe mi a tende di e bendishonnan aki fo'i Deuteronomio 28, Mi ke ta obedesido, mi ke ta obedesido, mi ke obedesé palabra, mi ke ta yunan dependiente di bo, mi ke kome i bebe di bo palabra, mi ke wòrdu saná, mi no ke pa mi yunan bai pèrdí, mi no ke pa mi yunan kana den kaminda robes, mi no ke, mi ta kibra ke kaminda ei, nan lo no kana den e kaminda di destrukshon, nan lo no kana den e kaminda robes, nan lo kana den e kaminda règt. Nan lo kana den e kaminda di rei. Oh, bira nan kaminda, bira nan kaminda, mi yunan, nos yunan, nos nietunan, nos generashon, rumannan, famianan, nan ta bira e kara pa e kara di e Dios bibu, Dios di Abraham, Dios di Isaac, Dios di Jacob, Dios di Israel, Dios di Yeshua, Dios kreador di shelu, di tera i di laman. Oh, Santo Dios, nos ta alabá bo, Dios. Danki, Señor, pa e preparashon ku bo ta preparando nos pa kita tur e pañanan di morto, tur pañanan, tur kos di desòrdu, tur patronchi robes ku a bini den nos mente, ku a bini den nos bida, ku a bini den nos zintuigennan, den nos sinku sentido, dor di nos antepasadonan ku no a konosé bo, Señor. Nos ta pidi pordon pa nan pikánan. Pordon pa nan echonan, Señor. Pordoná nan, Señor. Pordoná nos, Señor. Un generashon, dos generashon, terser generashon, kuarta generashon. Awe, Señor, bendishoná nos mil generashon. Bendishoná nos yunan. Ke dia di Sabat e don, e don, bo donnan. Bo Spiritu, Señor. Bendishoná nos, Señor. Bendishoná nos ke dia di Sabat, ke trankilidat, ke pas. E dia ku Bo a ordená, e dia ku Bo a ordená, e dia ku Bo a ordená, Señor, pa nos ta den trankil, e dia di sosiego, e dia di pas, e dia di komunion ku Bo, Señor, e dia di huntu ku e rumannan, Señor, nos ta buska, nos ta bai Bo kas, Señor, pa selebrá huntu ku Bo, pa adorá Bo, Señor, pa bendishoná Bo, pa kanta ku Bo. Oh, Santu Spiritu di Dios, Ruach HaKodesh, bari pa nos i keda huntu ku nos, multipliká pa nos, sana nos, libra nos, abri e porta di nos konsenshi, i e konsenshi ku ta kontaminá, bira un bon konsenshi awor aki. Ku Dios bendishoná nos konsenshi, limpia nos konsenshi, nos supkonsenshi, nos inkonsente. Oh, Señor, bendishoná nos konsenshi ku un bon konsenshi. Oh, limpia nos konsenshi ku e sanger di Kristu Hesus. Ordená nos bida, Señor. Ordená nos pensamentu. Ordená nos echonan. Ordená nos, Señor. Ordená nos. Yuda nos drecha nos bida. Pone nos bida den òrdu. Pone nos kas den òrdu. Nos komunion ku Bo den òrdu, Señor. Limpia nos i purifiká nos. Santifiká nos i sana nos, Señor. Oh Dios, bo ta bon paso bo ta mas ku bon. Ba lanta bo misericordianan awe meinta pa bendiciona nos cune, Señor. Danki p'e preparacion d'e dia aki. Danki p'e dia awe, djabierne 30 di augustus. Ta bendiciona, Señor, paso ba habri e porta di nos curason. Ba habri e porta di nos consenshi. Ba habri e porta di nos mente y nos entendimento. Pa nos komprondé bo mandamentunan, pa nos por komprondé bo palabra. Bendishoná nos, Señor. Bendishoná ta nos spiritu, alma i kurpa. Bendishoná nos mente. Danki pa renobá nos mente. Duna nos e mente, pensamentunan di Kristu. Kaminda bo pensamentunan ta mas altu ku nos pensamentunan. Bo plannan ta mas altu ku nos plannan. Abo konosé nos pensamentunan, Señor. Promé ku nos papia, bo ya bo sa kiko nos tabata bai papia, Señor. Inkliná mas i mas bo oido pa tur nos rumannan, nos famianan, oh, ku ta sklama pa yudansa, Señor, den hospital, den prizòn, oh, na skolnan, Señor, na nan trabou, oh, Señor, den nan kaminata, Señor, ku ta den búskeda den kosnan spiritual, Señor. Oh, e patronchi nobo ku nos mester, Señor, form'el den nos mente. Oh, pone bo man awor aki. Ku bo zeta na bo mente bisa Dios mi ke un mente aktivo, un mente sano, un mente ku yená ku pas, un mente trankil, un mente renobá, un mente ku ta flui bou di bo palabra, un mente ku e sanger di Kristu Hesus ta kore dor di nos benanan, dor di e wesunan di nos mente, wesunan di nos kurpa, komo miembronan di e kurpa di Dios, komo miembronan di kurpa di Kristu Hesus. Laga Dios ordená nos kurpa i drecha nos, forma nos na Su imágen i semehansa, na e karakter di Kristu Hesus, na Su donnan, na Su mandamentunan. Na su Alfa i Omega, na su komienso i final, na su prinsipio. Dios no a kaba ku e trabou den nos bida. Dios no ta kaba ku e trabou zomaar. Abo ku a bandoná Dios, bira kara bèk p'e. Abo ku a bandoná iglesia, bira kara bèk pa iglesia. Abo ku a bandoná bo stul sintá huntu ku Hesus pa goberná i reina riba e demonionan, bai i sinta bèk huntu ku Hesus. Bai i sinta bèk huntu ku Hesus. Sinta ku Hesus na man drechi di Dios Tata, kaminda e ta someté pa e risibí e plan. E òrdu di Dios kon tur dia di nobo, tur siman, paso te ta e Señor di Sabat. Te tin tur outoridat den shelu, riba tera i bou di tera. O Dios, danki Señor pa bo palabranan, pa bo prinsipionan, bo mandamentunan, bo òrdunan, bo salmonan, bo himnonan, bo alabansanan, bo donnan, Señor. Danki pa bo orashonnan, danki pa bo sumisio, danki Señor, ku bo grasia ta ku nos. Danki Señor, bendiciona cada cas ke palabranan ke a drenta, limpia e atmosfera, limpia e airenan Señor, marando e principe di aire cu ta e diabel himself Señor, marando e homber fuerte Señor, den e rumannan, rondo di e rumannan, caminda nan no por tuma decision pa bay iglesia Señor, calke cos ca bini den nan mente cu a trece mentira, cu a trece odio, cu a trece amargura, cu a trece fracaso, cu a trece pobresa, Oh, pone bo man, ruman, pone bo mannan na bo kabes i na bo mente. Ungi bo mannan, ungi bo mannan, pone bo man na bo mente, na bo kabes. Bisa Dios, ordená mi mente, yuda mi ku mi mente. E mi ke e mente di Kristu, su pensamentunan. E boluntat ke por a dobla su rudia aki riba tera i hasi bo boluntat ku bo a komandá den dje. O, sí, Dios, mi ke hasi bo boluntat i no mi boluntat. Bo boluntat mi ke hasi, Dios. O, mi ke hasi bo boluntat, Papa. Mi ke hasi mi boluntat mas. Krusifiká mi boluntat ku ta hiba mi i desviá mi for di bo kamindanan, e kaminda robes. E kaminda en profeta falsunan a konsehá mi mal mal profesia, ka papia mal a papia mal a papia profesianan robes den mi bida, i awor e palabranan ta kontinuá. Awe nos ta ranka i kita tur palabra robes ka bini den bida di kada ruman, kada un di nos yunan. Kada unu di nos ñetunan, nos ta ranka ku e rais e palu di desobedensia, e palu di amargura, e palu di frakaso, e palu di ruina, e palu di pobresa, e palu di malesa, ku e kosnan ta keda bini den e bidanan, den rumannan, den famianan, esnan ku ta keda diabetes ta persiguí henter e famia, kanser ta persiguí henter e famia, mortonan inesperá, snel, mortonan, kon nan ta yama el? Mortonan ku ta bini sin sin wòrdu destiná pa Dios, mortonan ranká, kosnan ku ta patronchinan ta ku ta sigui e generashon. Awe nos ta kòrta ku nan rais, pasobra nos Dios a duna nos outoridat pa ranka nan. Dios a duna nos outoridat pa ranka nan. Ranka nan, rumannan. No sigui den mal kaminda. No sigui den mal konsehonan. No sigui den patronchinan robes di bruheria ku bo tin ku bai. Entiende ta bisa katoliko mi a nanse, katoliko mi ta muri, katoliko mi ta keda. Bo sa kiko ta katoliko? Ah, katoliko ta un nòmber, pero bo sa kiko e echonan ta ku bo mester tin santunan pa yen kos, djeinan mi ta bini. Anto e tin te maka ku desobedensia, e tin te maka ku piká, paso kòrda, bai i resa Éksodo 20, einan e ta un tiki mas ampliá, e ta yen kaminda skibí. Dios ta bisa no traha imágen den shelu ni riba tera, no traha nan. Ni a adorá nan. Fe na nan tin un fout tok. Fe ora ba bo tin nan, ba bai kumpra nan, Dios ta bisa ta un hende ta traha nan, an ta kua renombra awor aki, un hende ta traha nan, bo ta bai kumpra nan pabia adorá. Bo mester kumpra ni un Dios. Bo mester kumpra ni un Dios, no ta eksistí e kos ei. Bo no por kumpra Dios ku niun sen. Bo no por kumpra Dios ku niun niun pensamentu. Bo no por kumpra Dios ku niun nada. Bo no por kumpra Dios. Tene ta bai hiba desimo awor aki of ofrendanan of kosnan na iglesia kere. Anto nan ta kas, autonan e pastornan ta gaña nan pa entrega pa nan. Pa Dios por duna nan sanashon. Ta mentiranan. Anto e pober hendenan ta kai den e trampanan di enemigu, pasobra nan no ta lesa nan Beibel, nan no tin relashon ku Dios berdadero, nan no ta komuniká ku Dios. Nan mente ta bira tur trosé, e ta bira un bòlwèrk den nan mente. E mente ta keda tur trose paso e enemigu ta keda trose, trose, trose e enemigu. Paso dor ku bo tin un anhelo, bo tin un nesesidat, e ta mira bo nesesidat, e ta mira bo anhelo. Mane Pastor Elton a bisa mi minta, ora bo resa, ora bo resa e enemigu tambe ta skucha. E ta skucha, anto e ta bai gaña bo hasi kiko ku kiko paso e ta mira ku bo ta den desòrdu, e ta mira ku bo ta desobedesido. Anto Dios mes ta permitiel e lag'el hasi koi. Manera Jòb, Dios a, ora Dios a yama tur su yunan, Satanas a bin mei mei di Dios su yunan pa bo mira kon fresku e ta. E ta bini meimei di e yunan di Dios, an gaña bo, an anto bo ta kai den su trampanan. P'esei bo tin ku konosé e e su trampanan. Dios ta bisa, no keda deskonosí pa su trampanan, su trampanan mester ta konosí. Kon bo ta desmaskará nan? Kon bo ta konosé bèrdat ku e mentira? Dor di e Beibel so. Dor di e Beibel so. Ni dor di skucha mi. Dor di wak e Beibel. Pasobra e Beibel tin ku bira bo gids, bo toets. An. Kaminda bo ta skudriñá. Ey, hendenan ki ta papia ku bo bon o ta kinan ta papia? An. Ta kinan ta bisando? Si? Oh, Santo Dios. Oh, Dios. Oh, Dios, mantene. Mantene. No hay que te cookie. Sí, pero mantene. Oh Rei, oh Dios. Nos un ta hudiu no, na hudiu ta tin un preparacion, awor nos te cristiannan, e pueblo no scogi. Pa si e pueblo di Dios yalurs, pero nan ta keda e pueblo di Dios. Nan ta keda e pueblo di Dios. Hopi, hopi, hopi iglesia ta bisa cu e, e Dios a kita e, e, e. E algu ei for di e israelitanan no ta bèrdat, un mentira. Ta nan ta e promé yunan di Dios, nos ruman hòmber grandinan, nos ruman muhénan grandi. Nan ta. Laga nos bendishoná nan. O, laga nos keda gradisí Dios. Aleluya, Dios ta bon, Dios ta asina bon pa nos. El a duna nos asina tantu ku nos ke parti e regalo di e dia aki. E regalo, e regalo, e regalo di e dia aki. E regalo, e regalo di e dia aki. Un dia santu, un dia santifiká, un dia ku e santunan ta bini huntu pa bin i tuma pa e siman nobo e orashonnan, e bendishonnan, e promesanan. Dor di obedensia so bo ta hañ'é. Obedesé e mandamentu ku ta bisa. No profaná e dia di Sabat, pa bo wak bo bendishonnan den dia aki. I can feel your mighty power, Lord. It's moving in this place. Oh, einan. Riba pas nos ta awor aki huntu ku Dios riba e kerubin, den trankil. Pastor ta sinta akinan for di shete or, pero e tin ku lanta for di seis or. Dios ta prepar'é. E ta prepará nos. Pa nos por bini i bin alimentá e pueblo di Dios. Bin i alimentá e pan di kada dia, e palabra ku nos haña awor. Kiko ta, pastor? Ezekiel dos diesdos. Esakinan kinan. Ah, nos ta kuminsá nan. Ah, ah, awor mi a komprondé. Ezekiel dos, unu ku dos. Skibié. Pastor por a skibié pa mi. Riba e. Ezekiel 2, 1 ku 2, Dami les'é. E ora ei el a bisa mi, Yu di hende, lanta para riba bo pia, pa mi papia ku bo. I ora ku e tabata papia ku mi, e spiritu a drenta den mi i a pone mi para riba mi pia. Aleluya! Awe tur ku tin ku lanta para riba nan pia ku e spiritu di Dios drenta bo, sana bo, duna bo forsa i poder pa bo para riba bo pianan. I na tur esnan ku no tin pia òf e pianan ta lam, Kere den Dios di milager, kere den e Dios di fe. Kere ku tur bo forsa ku bo por haña pia nobo, pasobra su promesa ta asina, ku e lamnan lo kana. Ami tin un ruman, mi tin dos ruman sin pia, unu sin dos pia, ku ta den serkania aki, den Delft ku mi, Marvis, un ruman muhé balente na boka. Bautisá. Ah, mi ta stima masha hopi mes. Masha duele mes mi ku mi kasá tin di dje, pero e, e ta e yudansa di Dios. E tin un goso profundo. E ta skonde su tristesa, e ta kambi'el den goso. Tur dia mi ta bis'é, Marvis, kere ku bo ta haña pia nobo. Paso esei ta mi orashon pa bo. Awe tur e pia lamnan ta kana. Awe tur esnan ku no tin pia ta risibí pia nobo, mannan nobo. E Spiritu di Dios drenta bo pa bo por kana. Para riba bo pia. I esnan ku a bira débil dor di situashonnan, Ana ku nan no por lanta para riba nan pia awe risibí forsa, forsa di biná, forsa di búfalo, forsa di leon na bo pianan. Amèn. 2, 8. Sí, ora bo a para riba pia, mi a tende ta papia ku mi. Aleluya, awe Dios ta papia ku bo. E ta papiando ku nos. Aleluya. Aleluya. Awor nos ta bai na Ezekiel 2, 8. Uh, capítulo 8, versículo. No. Capítulo 2, versículo 8. Capítulo 2, versículo 8. Ahora mi no sé papiamento bíblico tiki. Abo, yu di hende, skucha loke mi ta bisa bo. No sea rebelde manera e kas rebelde ei. Habri bo boka i kome loke mi a duna bo. Hey, Dios ta papia fuerte aki. Na ken e ta papiando? Abo, yu di hende, skucha loke mi ta bisa bo. No sea rebelde, no sea rebelde. No sea rebelde, pasobra Dios ta lanta kontra e kasnan di rebelde. Rebelde ta nifiká bo ta tende palabra, anto bo ta rebeldiá, bo ta bira kontra, bo ta bira brabu. Ah, bo ta lanta palabra. Ah, bo ta lanta argumentonan. Bo ta lanta bo orguyo. Bo ta lanta, bo ta lanta den hopi forma robes. Anto Dios ta bisa e rebeldenan, e ta mira nan djaleu. E orguyo, ah, e humilde ta mira djaserka. Esun ku ta baha e kabes pa e Kreador, baha nan kabes pa nan tata. Respetá bo tata, respetá bo mama, respetá e mandatarionan, respetá e pueblo, respetá próhimo, respetá bestia, mata. Respetá kuminda. Ora bo ta kome, bendishoná bo kuminda, santifiká bo mesa. Awe. No papia, no papia na telefòn kome, no kana kome, kai sinta trankil, satisfasé, kome trankil, bebe trankil, ku bo yuna rondó di bo mesa, ku bo namoradanan na bo mesa, esei ta sabat. Henter siman e muchanan a bai skol, henter siman nan nos a traha, henter siman, pero awe ta dia di trankilidat. Bo tin derechi, pakiko bo tin un bai kansa bo por laba paña, strika paña, henter siman meskos. Mester tin un diferensia tòg? Bo por hasi nan tiki tiki dor di siman, pakiko riba djasabra? Pakiko bo ta bai pone barbecue ku bon kuné, ku bingo, ku tur kos nèt riba djasabra? Nèt riba djasabra ta un dia ku bo ta rebeldiando. Anto ora kosnan kuminsá bai malu pa bo, bo ke puntra ta dikon bo ta rebeldiando kontra e Dios ku a traha bo. Amèn. Dios no ta saka su palabra palabra por nada, e tin ku bai bin bèk ku e propósito ku el a wòrdu hasi. No sea rebelde manera e kas rebelde ei. Habri bo boka i kome loke mi a duna bo. Kome e palabranan ku nos ta duna bo awe di Dios. Dios ta bisa, Hende no ta biba pa pa pan so, e ta biba for di kada palabra ku ta sali for di su boka. For di Dios su boka. Bo sa fe ki ora nos a kome, ami ku mi kasá? Fe ayera ongeveer shetor. Nos a kome. Nos a bebe un tiki kòfi, un tiki te. Ya bo sa kuantu ora nos tin pasobra e palabra nos ke kome, e palabra mes ta satisfasé bo. Bo no tin ku kome tantu bia asina. Bo tin ku keda kome, kome, kome palabra di Dios. Kome for di su bankete, kome for di su mangasina, kome for di e palabra di Dios. Pasa tempu ku bo Beibel, skucha palabra di Dios. Nan stop di come cumindanan cu cada bia bo tin cu bay bay wc. Un ot a si bo daño pasobra bo ke come tur cos den saus. Cuminsa limita na e cumindanan ki cuminsa wak bo salu, wak bo sucu, wak bo zeta, wak bo vetnan, kico pica, cosnan cu ta haci hende daño malu. Cuminsa proteha, cuida e curpa, e tempel di Dios. A kuminsá yud'é no bebe alkohòl. Ba man, si bo tuma sigaria, ba man te ora bo por stòp, pasobra nos ta komprendé ta un, dos, tres. Amèn. Pero kuminsá, wara un wel es kaminda tin un boluntat, tin un kaminda. A Bo por bin pidi orashon, anto ora nos resa pa sanashon, bo ta bai bebe, bo ta bai kome kosnan ku. Ku no ta bon. Bo tin ku wak kon bo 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 segun bo ta bira grandi bon bo kome tur kos, bon bo bebe tur kos mas. Ha? Kuminsá purifiká e tèmpel di Dios. Ba man na salu, ba man na suku, ba man na zeta, ba man na kome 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 pasobra go komementunan ta me golosidat. Anto Dios ta kontra e spiritu ei. Bo no por kome henter dia. Ta p'esei hende ta hasi ayuno, pa sinti loke e otronan ku no ta kome. Bo sa kuantu hende no ta kome riba e mundu aki? Awor abo tin pa kome, bo ta kome henter dia, henter siman, wei di karni, wei di kuminda. Come up. Anto bo no ta hiba un depchi pa Dios. Pe pa misa. Bo ta hiba un depchi pa un ofrenda. Bo ta hiba un depchi pa desimo. Pasobra segun bo pastornan tin, pastornan te ta abusa de pueblo. Ken bo ta pa bo papia nada over di niun pastor? Wak bo mes bida. Wak bo mes bida. Wak bo mes yunan. Wak bo mes. Dios ta papia na nos mes. Ami a papia semper ku mi mes. Mi kasá meskos. Nos ta unu. Hm. Wak bo kuminda ki bo ta kome awe, ki bo ta bebe, anto ki bo ta bisti. Yuda Dios pa Dios yuda bo. Si bo ke ke pa Dios yuda bo, kuminsá tende i obedesé. Tapa bo kurpa, ordená bo kurpa, ordená bo kas, ordená bo kuminda. A ordená bo ablar. Ordená. Ordená ta nifiká drecha, pone kosnan na òrdu. Dios ta un Dios di òrdu. Ordená. Paga bo debenan, paga bo gastunan, stòp di hòrta, stòp di bebe, stòp di maldishoná, stòp di papia malu. Foral palabra malu masha mahos mes dilanti di Dios. E boka ku bo ta kome kuné bendishoná bo ke maldishoná e próhimo e imposibel. Hm. Laga nos drenta den òrdu. Dios ta un Dios di òrdu, anto e ta disipliná nos pasobra e ta un Dios bunita, presioso. Mi tin ta enviá asina duele di Dios ku kuantu kos ke ta hasi, anto nos ta asina malu. Ezekiel nos ta ban ban na capítulo Ezekiel capítulo 3 versículo 1. Ay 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 y el a bisa mi, Yu di hende, Kome loke ta bo dilanti. Kiko e ta bo dilanti? E Beibel mester ta bo dilanti. E Beibel. No e telefòn, no e Facebook, YouTube, WhatsApp. E hasi doi redu, e enemigu ku e e amiga, e yu ku ta bin papia henter dia, bosan ta sinta papia kòmbersashonnan, anto Dios ta bisa ta repugnante. Ku bo ta papia malu, anto bo kier sa bo si tin ku wòrdu bendishoná. Laga e palabra, El a bisa mi, Yu di hende, abo nos ta yu di hende. Kome loke ta bo dilanti, kome for di e palabranan ku Dios a saka for di su boka, for den e Beibel. Den e Beibel, bai den bo Beibel, pasa tempu ku Dios. Pasa bo tempu ku Dios i lo bo mira bo kas prosperá, lo bo mira bo famia prosperá i bendishoná. Lo bo tin éksito den tur kos ku bo ke hasi pasobra Dios ta den dje. Ora Dios ta den tur kos, tur kos ta bai nos bon. E tin kosnan ménos bon, pero esei ta nos aparensia, nos ta kere, pero Dios ta trahando den e kos malu. Esei ta bisa, tur kos ta kam, tur kos malu ta kambia pa bon pa esun ku stim'é. Bo tin ku stima Dios sí, i drecha bo bida, pone konan na òrdu. Number uno ta Dios. Paso te ta mi rosea, te ta mi bida, sin dje mi por biba. Number un tin ku bira Dios, no tin ku bira bo remedi, bo alkohòl, bo whatsapp, bo redashi, bo palabranan. Number un tin ku buska, bai riba rudia buska Dios. Habri bo Beibel, habri bo papia ku Dios. Bis'é danki pa awe meinta, danki pa bo spiritu di bida ku ta e rosea den mi, danki pa e orashonnan. Danki. Kuminsá gradisiel ku e ta eksistí, ku e ta un bon Dios. Promé, despues bo ta bendishoná bo mes segun òrdu ta bai bo yunan, bo kasá, asina. Drecha e kosnan ku Dios. Kome e ròl aki. E ròl ta e Beibel. Awendia e Beibel ta bini den buki, den papel, otro un forma di papel. Ántes ta bini den ròl. Anda ta ròl ei? Aki i pa bai. Papia ku e kas di Israel. Ken ta e kas di Israel? Nos ta e Israel spiritual. E Israel ku bo ta mira ku tin e nòmber, e tera Israel, esei tambe ta un tera. Pero ora Dios ta papia na e pueblo, ta Israel, pasobra nos ta e yunan di Jakòb. E Jakòb ka bira Israel. Esun ku ta papia, esun ku ta bringa, esun ku ta lucha, esun ku ta hasi tur loke Dios bisa, tur loke Dios ke, tur loke e ordená mi, esei ta e Israel, esei ta e yunan di Dios. Ey! Esun ku tin ku bin, esun ku tabata, esun ku t'ei, esun ku tin ku bini. Santu e ta, poderoso e ta. Oh Dios, nos ta bo danki p'e dia ku bo a pone nos prepará aki, Señor. Bo a prepará e dia kaba, ku tur kos ta prepará kaba. Bo por bini aki ratu ta nos kuminda, so nos tur bai kushiná. Bai dos dos afsprak ainda. Ami ku mi kasá huntu ku nos pastor mayornan, anto bra pa nos sera e dia. Pa nos bisa e dia di Sabat bon bini. Rumannan tur laga mi a pone e orashon saserdotal riba bosnan bida pa mi bendishoná bosnan. Paso nos nos tin ku sigui risibí e pas, e pas i e trankilidat den e dia di Sabat. An e dia ku bo ta ruim op banda di tres or kuater or na ya bo kas mester ta opgeruimd netjes limpi. An Tur kos na òrdu, pa bo ta bon bañá, bo por pone bo santa sena, an, bo a kushiná pa djabièrnè, djasabra, djadumingu, hm, bo ta bai misa djasabra, i si bo no por djasabra, bo por bai djadumingu. Sí, tin hopi iglesia ku nan porta hanchu abrí riba djadumingu i tambe riba djasabra. Si djasabra bo no ta bai iglesia, bo por selebrá den bo mes propio kas, pasobra bo kas tambe ta un iglesia. Amen. Anto bo ta celebr'é hunto cu Dios den cas. Fe ora solo ba, te ora solo subi, ta un dia nobo y nos ta celebra cu Dios e weekend completo. Amen. Laga mi Ai, esaki ta Bijbel di pastor. Mai, ku e permit di nos pastor Elton Jansen, pastor di ministerio, Iglesia Ministerio, mi ta bendishoná Delft, ami huntu kuné. Kier a bendishoná e pueblo di Dios, e skuchadónan, e siguidónan, esnan hustunan, esnan yunan di Dios skogí i yamá, ku tin fe den e nòmber di Kristu Hesus, Yeshua Mashiach. E bendishon saserdotal, bo ta haña den Numbernan 6, 22. E bendishon saserdotal. E ora ei Señor a papia ku Moises, awe ta papia ku nos, bisando, Papia ku Aaron i ku su yu, awe ta papia ketu bai ku nos. Hòmbernan, bisando asina, Boso mester bendishoná e yunan di Israel. Nos ta e yunan di Israel i nos rumannan ayaná na Israel, e pueblo, e nashon. Ban bendishoná nan. Boso mester bisa asina ki nos ta papia pa otro awor aki, bendishoná nos tur mes, bendishoná nos yunan, nos rumannan i esnan, e pueblo di Israel. Ku Señor bendishoná bo i warda bo. Ku Señor hasi su kara resplandesé riba bo i tene miserikordia di bo. Ku Señor halsa su kara riba bo i duna bo pas, duna bo shalom. Asina nan, asina nos mester invoká mi nòmber, e nòmber riba e yunan di Israel, i e ora ei ami lo bendishoná nan. Laga nos bendishoná e pueblo di Israel ayanan na Israel i Jerusalèm, pa nan tin pas i trankilidat den e dia di Sabat aki, den e temporada aki. O si, Señor, i tambe nos ku ta e yunan di Israel, e yunan di Abraham, Isak i Israel, Señor. Laga nos ta bendishoná. Señor, inmensamente ke bendishonnan di pas, e rikesa i gloria ku Yeshua duna nos, e pordon pa nos pikanan, e salbashon, e ordenansanan, e mandamentunan ku ta skibí i deklará den nos bida, pa nos yunan, nos nietunan kana den bo kamindanan, Señor, e kamindanan rekto, e kamindanan stret, e kamindanan huntu ku sabiduria i komprendementu. O Tata, nos ta yama bo danki pa bo plumanan, pa bo alanan ku bo a kuida bo a kuida nos kuné i tambe pa e angel ku bo a ordená na nos porta, na nos kaminda, na nos kasnan, na nos yunan, nos ser kerinan den e dia aki, Señor, i e temporada aki den e nòmber di Kristu Hesus, den e nòmber di Yeshua HaMashiach, Yeshua, Salbador, esun ku ta salba, esun ku ta libra, HaMashiach, e Mesias eskogí, e Ungí di Dios, e Yu di Dios. Ku ta biba den nos. Sea bendishoná, sea kuidá, sea protehá den e dia di Sabat. Sea bendishoná, un Sabat shalom, un Sabat felis pa kada unu, pa kada un di bo yunan, pa kada un di bo rumannan, pa bo trabou, bo finansa, bo entrada, bo salida. E mandamentunan di Dios biba den bo. Pa medio di e Spiritu di Dios nos ta deklará bendishon na. Abo i bo kas ta, abo i bo yunan ta, abo i bo pueblo ta. Aleluya! Hamashiach. Nos ta chill out. Hamaf Judah. Ene Shema. Yeshua. Yeshua.